Бисмиллахир-рахманир-рахим. Цхьадерг вайна гина ду, цхьадерг хезна ду, цхьадерг дешна ду. Гиначо, хезначо, дешначо хьехна ду диснарг. Амма дерриге хуург а, хьесап нийса дийриг а вай кхоьллина сийлахь Дела ву, цунна бу хастам даима. Хьалхара корта. Кхолламан некъаш дуьне мел ду даржийна лелачу вайна гӀаддайначу хенахь бен дага ца йогӀу ваьш кхиъна юрт. Ирсо букъ берзийча, даима къизачу дахаро шен ямарт тохар дича, цига вешан орамаш долчу дӀахьолху вай, цига хьолху синпаргӀато. Алхаст юьрта вогӀура. Хьажа хӀотта, берал хьистина меттигашка бӀаьрг тоха дацара иза. ХӀан-хӀа. Алхаст гуттаренна а цӀа вирзинера. Кертара колбахь хьакха, кхерча цӀе лато, шен дегӀ йисина лаьтта коржам кхин цкъа а дӀа ца таса. Лаьмнашна герга мел гӀоьртий а хьийзаш, гонах хьалтасалуш, юха цу тӀера чу керчаш, боьрахь хебаш, дукъахь шорлуш, хьуьнан ӀиндагӀехь тӀунлуш, басенца кхарзалуш, цкъа ахкана герга гӀоьрташ, юха, цуьнах къаьхкача санна, цӀеххьана гола тухий бодуш, гумса атто берца хьалабоьдура некъ. Сих-сиха нислора цхьана дикачу адаман беркатечу куьйгаша леррина го тобина сирла шовдалаш. Царна тӀе моссаза кхочуш сацура Алхаст. Хьогах ца хилча, цхьаъ вай а къурд бора. Иштта шовданаш а ца муьлуш диънарг хӀун дуьне ду? Цо хӀаллаквеш хилла-кх оцу гӀала хиъ. ХӀинца-м хала дацара шух ца вала. Булкъ, булкъ, булкъ деш апари тӀера чу оьгучу шовдано цхьа хьуна бен ца хууш маттах дагардуьйтуш хетало, леррина ладоьгӀча. Хьан дагах кхеташ, ойланаш жоп луш хуьлу цуьнан декар. Цундела дерриге а дицлой, хилла цатемаш гуш лаьтташехь жималой, гӀайгӀанаш базбинчу кийра малх кхетий, дӀаваха ца сихлуш лаьтта кӀадвелла некъахо оцу хазачу туьйранехь. Белшах кхозу тӀоьрмиг диттаган хьала а оьллина, кӀедачу бацал охьалахвелира Алхаст. Юха, хӀокху тӀаьххьарчу хенахь гуттар а санна, гӀийлачу ойланаша дӀалецира кӀентан горга корта. Дуьне яккха, маржа дуьне, ма Ӏехий-кх ахь, Ӏехам хӀай. Ма ямарт а хилла-кх хьо, эла хила гӀерта лай санна. Ма къиза хилла-кх хьо, Дела воцу адам санна. Са ду моттуьйтуш, айхьа суна схьа а яхьначу диканех цхьа а ца лели ахь. Ткъа цкъа а гойтур дац баьхча вонех дахар дуьзий. Хийлаза, хийлаза цхьана дагахь доцчо бӀаьрг хьаьстина, ойла сел яьккхина, дог дузийна паргӀатваьллачу хенахь, букъ тӀехьашха тохар дина, галваьккхи-кх ахь хӀай дуьне, дера чов еш, я тиларчу ваххал кентаг воккхуш. ЦӀенниг бех деш, хазниг эрча доккхуш, сийлахьниг емал деш, оьзданиг сийсаз деш, ткъа дастам мел дерг тӀе а дебош, ловзий-кх ахь тхо, йилбаза ма гӀо чемгӀалгаш санна. Воьлхачух къа а ца хийти хьуна, воьлучун тойне хаа а ца деши хьо. Адаман хьенан цӀийца хьайн сутара кийра бузош, цуьнан дуьрачу бӀаьрхишца хьайн тӀулга дог таӀош, адаман декъазчу меженех сов алсам дуьйлуш, ма чӀогӀа севси-кх хьо, хӀай дуьне, хӀай! Хьо маца дузадолу, хьо маца Ӏабадолу. Цхьана хенахь моьттура, хӀай дуьне, вайшинна юкъахь цхьа нахана хаа йиш йоцуш къайлаха гергарло ду. Дера моьттура. Моьттура, вайша Дала вовшашна кхоьллина ду. Ткъа диснарг дерриге а вайшинна дуьхьа, вайшинна сийлалле. Ма бакъ ца хиллера-кх, хилам хӀай, ма бакъ ца хиллера-кх. Дац-кх хьо, дуьне, я доттагӀа, я йиша-ваша, я накъост. Со жима хийтира хьуна, сан хьекъалх, сан кхетамах кхаьрдира хьо. Сох ца даша, суна куралла ян мегар ду моьттира хьуна. Хьайн гӀулгех со эва а гӀоьртира хьо, дуьне. ГӀоьртира дера. Хаац, сох тайниг ялур ю моттал сан бух ледара хьуна хьан бийцинера. Цхьана хьох Ӏеминчо Ӏехийна хир ду-кх хьо а. Амма сама ца ваьлча йиш ма яцара сан, наб мел яххийлахь. Со-м деккъа ялта даа, бедарш йохо а кхоьллина вацара и Дала. Суна тӀехь-м декхарш а дарий, сан метта кхечо кхочушдан йиш йоцуш. Эхь ма дара суна, бехк ма бара хьан олаллига аьлла хье йоккхуш. Вацара, вацара со, дуьне, хьуна ма моьтту жима, нийса ца хиллера хьан хьесап. ДоьӀачу сиса юьстира ахь сан оьмар. Ткъа ас заманан терзан тӀе эс, кхетам, Ӏилма диллира. Хьуна сан 40 шо бен ца гина, амма суна шера девзина хьан 40 бӀе шо. Керла-керла мехкаш дӀалеца гӀерта, ах дерзина лела къам шайн триераш тӀехь хӀордаш хедош схьалестачу хенахь девзира суна хьо дуьххьара. ХӀетахь, эзарнаш шераш хьалха, Ӏаламан бакъдолу бер хилла бехира вайн нах. Шайн беркатечу лаьтто схьаелларг юуш, мостагӀчух и лар а деш, кхин сов долчуьнга са а ца туьйсуш. Вайна Дала билггал цхьа шатайпа кхолламан кхаж белла долчу кхета хала, даша дастаме Ӏадаташ а, гӀиллакхаш а дара цара массанхьа а даржо хьийзораш. Ломан буьххьехь гӀаланаш а йина, цу чу тайп-тайпана деланаш а ховшийна, царна Ӏамалш а еш бехачу оцу наха доллу хӀума шайн олалле кӀел хила дезаш лорура. Оцу Ӏалашонах шайн дин дина цара хийла кегий а, даккхий а къаьмнаш кога кӀел дерзийнера. Сих-сиха кхийдабаьллера ДегӀастана. Цхьа гӀулч юхабовла ца туьгучу, ур-атталла дештолам а ца буьтучу нахаша синпаргӀато яйъинера хӀордал дехьарчу курачу эле. Турпал нохчо бере хӀун дойур ду шаьш бохуш, кхерамаш тийсира цара. ГӀаланаш ягор ю, дай кешнаш дохор ду аьлла кхайкхийра. ТӀеххьара а инзаре доккха эскар вовшахтоьхна, дехьара-сехьара къаьмнаш улле озийна, оцу сила а долчу халкъах цхьа буй бина, вайн дозанашна герга гӀоьртира мостагӀ. Я шайн олалле кӀел дуьйла, я лата кечло аьлла хаам бира. Ткъа вай? Яцара-ца вай кӀентий челхьена къотӀарчий, яцара-ца вай кӀентий лайх евлла когӀанаш. Эхь дацара вай турпалчу догӀмашна мостагӀийн дилханах ламанан гӀиргӀанаш ца юзийча. Яхь яцара ткъа вай вешан мехкаршна хьалха, вайна улле а хӀиттина, вайн тӀеман накъостий а хилла, къизачу латаршкахь хийла мостагӀчун корта когашка божийча. Вуй ткъа цхьа а, мел дерачу чевнаш шайн оьзда догӀмаш деррина охьадахкарх, церан бӀаьргах хин тӀадам болуш гинарг? Вай наной, хьомсара вай наной, наб йоцуш, тем боцуш, жимачу бетехь шайн наха дуьмеца хуьйцуш, турпалчу дийцарех аганан илли дина, осархин велахь, аганара ма гӀоттийла, даймахкана гӀо оьшучу хенахь вижина Ӏуьллу велахь, кога ма хӀуттийла, мостагӀчун букъ гойтур белахь, пхийттара ма волийла бохуш, хьистина дацара вай, вай динчу вай наноша. Дада, кхаъ бу хьох, воӀ ву хьан шега аьлча, совгӀатана тоьлла барзакъий, са цӀена бакъдинний белла, кхайкхийна бацара ткъа вайн дай, кӀант сан вац, мехкан ву кӀант, ДегӀастан хьанал хуьлда. Вайн догӀмаш, вай синош ца кхоош, тӀеман говзаллина, къинхьегамца беркат леха, даймехкан дуьхьа далар ирс хета Ӏамийна дацара вай доьналлечу вайн дайша. Эхь дацара вайн кӀентий, вешан нанойн сатийсамаш кхочуш ца бича, церан кӀеда дегнаш ца хьаьстича. Эхь дацара вайн, вешан дай буьрсачу бӀаьргаш чохь дозаллин нур ца дагийча. Эхь дацара вайн кӀентий, бехк бацара вайн, вешан сийлахь латта мостагӀчуьнга сийсаздайтича. Малхбузехьара дозанашкахь кӀур гӀаьттира. ГӀаролийн таппаш кар-кара оьцуш, мазанаш могӀа юьллучу лечанан масаллица идош, ДегӀастан дега юккъе схьакхачийра ирча кхаъ. МостагӀа ву инзаре дукха эскаршца вай мохк дӀалаца вогӀуш аьлла. МостагӀа доттагӀа вац, цо цкъа а ца дохьу диканиг. Хьо гӀорасиза велахь, тӀамна кийча вацахь, эрна ду мостагӀчуьнга къамелаш дар. ТӀом тӀамо бен юха ца тоьхна. Цундела ДегӀастан гӀаланашкахь, бердашкахь вовшахкхетта эскарш йоккхачу бахьана ара дӀагулделира. Туьйдаргашца къевлинчу тӀаргашца хьийкъина накхош хьулдина, леррина динчу болат барзакъашца шайна йора догӀмаш къевлина, буьххьехь ведда лепа, гоьмукъаш цхьаьна куьйга ловзош, вукху куьйга горга зарг лаьцна, бакъаш тӀехьа хумпӀарш, белшах тесна Ӏедаш, хаьн тӀехь доций тарраш кхозу мехкарий зарговзий куьйга кӀел дӀахӀиттира. Хийла зама хьалха хӀоттийначу эскар кепехь лаьттара къонахийн тӀеман гӀеранаш. Коьрта таж тиллина, луьсташ цхарра кӀел юьхь хьулйина, турпалчу догӀмаш болатан гӀагӀ лоьлхуьйтуш, аьрру куьйга турс лаьцна, аьтту куьйга гӀоьмукъ къуьйлуш, хаьн тӀе тур оьллина гӀашло, мукъ бен гӀалакхца, гоьмукъца, езачу чхьонкарца кечвелла дошло, коьрта эскаршна юкъахь духарца, герзашца къаьсташ лаьттара ширдолгийн, пхойн тобанаш. Юьстахо а гора шахьта, додуш коьртахь волу ши ковра. Уггар хала, кхераме а декхарш хуьлура царна тӀехь, амма мел сийлахь дара цу юкъа нисвалар. Мехкан кхел сацаме хьоьжуш лаьттара синтем боцу эскарш. Эххар а тӀемалошна хьалха хӀиттира къоьжа къамел. «Вежарий!» — куьг айбира махкахь бакъ цӀе йолчу таьшначо. БӀон арахь тийналла хӀоьттира. МостагӀа гӀерта вайн махка. Декъаста, сийсазъян, вайгара маршо дӀаяккха, къонахех лай бан, мехкарех гӀарбашаш бан. Эскарш догӀу дера гӀо гӀаьттира. ТӀом хала а, къиза а хир бу. МостагӀа нуьцкъала ву, цуьнан тӀеман говзалла лакхара ю. Амма вай а дац ткъа вешан дайн кӀентий? Вай а дац ткъа эшаман къахьоналла, толаман марзо алсамбийлина? Вай а дац хӀокху лаьтто кхаьбна? МостагӀа мел къиза хиларх, цуьнан эскарш мел дукха хиларх, вац шуна и, вежарий, вай шовданаш мийлина, вай стоьмех ца йиттина, вай хьенаш лаьтто деллачу ялтех шен кийра бузийна. ТӀаккха стенгара ер яра цунна вайн майралла, муха хир дара цуьнгахь вайн доьналла, хуьлийла дуй ткъа цуьнгахь вайн оьзда дералла? Шуна хӀумма а хьеха оьшуш дац. БӀон ловзаршкахь декъаста нах цӀе яхханчу къонахаша Ӏамийна ду шу. Герзашца дуьйшуш, герзашца гӀовттуш лелла ду. БӀо ловзо арахь санна, тӀеман арахь а хила. Шу дегнаш иракарахӀитто гӀерта а ца оьшу. Маьршачу хенахь а, тӀеман кӀуркӀаманехь а цхьатерра къонахий хила Ӏамийна ду шу, ткъа майралла шун цӀийца ю. Амма цхьа хӀума дагахь лаьттийла шуна даима а: даймахкана дина а ду вай, даймахко кхиийна а ду, цунна хьалха сийлахь декхар кхочушдан меттиг нисъялан ирсе а ду. Шун наной, шун доьзалш сийлахь дегӀаста ю шу букъа тӀехьа. Зовза, кала цӀола нахашлахь цкъа а ца хилла. Цхьаьна мӀаьргонна кӀиллочух бӀаьрг кхетталла, декъазалла ма лойла вайна даима а вай дола дечу ницкъ болчу Селас. Арс вай, арс тох, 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 бӀокъаж бе мостагӀчун. Арс вай, арс тох, эзарнаш дезачу аьзнашца айира бӀано. Тураш тӀе тоьхначу гӀаманаша стигал къекъара бӀов даьккхира бӀон ара. Къанойх схьакъаьстина, масех гӀулч хьалха хилла, лакха куьйгаш айбина шабарца доӀанаш дан хӀоьттира къена цӀу. Уллехь лаьттачарна а ца хезара цуьнан дешнаш, амма хӀоранна а хаьара, стигал гӀоналла нуьцкъала хӀума доций. Цундела тийналла йохош стаг вацара. Цхьа зама яьлча, куьйгаш вовшех хьакхош охьадахийтина, шен къаналле хьаьжна доцуш, онтачу, стоммачу озаца вистхилира цӀу. Села ву вайца, кӀентий! Села сатта ю шу цӀа дерзалц шу кхерч ларбеш. ТӀетаӀа мостагӀчунна, гайта цунна турпал нохчо доьзалш муха лета, арс вай, арс тох, айира эскаро. Вежарий, юха а куьг хьалалецира таьшчас. БӀон баьчча акхтий моча хӀоттаво мехкан кхело. ГӀераний, ковраний баьччанаш аша хӀиттийнарш бу. Аьтто хуьлда вай. Хазахетар шовкъе маьхьарш Ӏадийра аре. ГӀараваьлла моча хьалхаваларо совбаьккхира бӀон ницкъ. Зоьрталчу дегӀехь, безамехь юьхь-сибат, эсала амал, нахаца кӀеда-мерза, амма тӀам тӀехь ча санна дера, лом санна каде, борз санна доьналле волу моча сий деш хьахош вара къонахаш ерриге а ДегӀастанахь. Цуьнан езар, бос хаза аьзний, мехкарийн тобанна хьалха цӀийчехка сир дина, кӀайчу голашца хьоьстуш лаьтта сий долу зарговза аьзний, бӀаьрганегӀар тухучу заманан везаре хьаьжира. Са кхуьучун боккха безам, кхин а доккха дозалла гур дара оцу хьажарехь. Амма са парталниг-м ларор вацара хӀуммага а. Къоначийн юкъаметтиг йийцарехь евзачу таьштина гира дерриге а. Халла къаьсташ вела аьшнера воккхачу стага. Цу тӀаьххье, даге лазар тоьхча санна, чӀечкъира хебарш аьгна юьхь. ХӀай зама, доккха хӀума ду-кх хьан аьхналла а, хьан къизалла а, ойла хьаьвзира воккхачу стеган коьрте. Гора къоналла яӀ, ма дӀашерши хьо карара. Доллучу хӀуманах хадийна, долахь мел хилларг дӀадаьккхина, тишвина, къанвина охьадези-кх ахь со, зама, цхьана хенахь сан цхьаъ бен воцург бохуш хьеста а хьистина. Хьоьга хӀара боху сайна тӀехь ца байта хийра луьрачу тӀаме а хӀиттира, сайн метта кху дуьненахь сайн цӀе яха лууш. Цкъа а ицлур йоцуш, цкъа а тишлур йоцуш. Амма Ӏожалла а хиллера-кх хьоьгахьа. ХӀетте а беркат яӀ-кх хьо дахар. ГӀераний, ковраний баьччанаш бӀом баьчча волчу схьагулло, мохь туьйхира мочийн накъостех цхьамма. Массо а тобанна юкъара цхьацца дошло шайн баьччина тӀевеара. ХӀоранна шен-шен декхар билгалдоккхуш, хин болчу тӀеман сурт хӀоттийра мочас. ТӀеман арахь магаже хӀуьттур ду вай. ГӀашлой муцӀарехь хир бу. Хьалхарчу могӀаршкахь мелла а алсам шишлой хилийта, церан буьрсачу хотӀо а, даккхийчу Жамбулаташа а кхерам тосур бу дуьхьал лаьттачийн дегнаш чу. МостагӀчун бӀо шина декъе бекъабелча, агӀонашкахула тӀелетар ю дошлойн гӀеранаш. Цара шина гонан юккъе берзор бу вай хьеший. Хой, ширдолгой, гӀозгӀой хаддаза тохарш деш хила беза. Со я кхин милла а вожарх тӀеман сурт ма дохийта. Каравеанарг дийна вита. ХӀонс юкъара ю, цӀетта динчун Ӏожалла. Додаш, шахьт, шуьш шаьшшинна ковранашца болх хьалха дӀагӀо. МостагӀий хӀинццалц бен хинкеманаш тӀера биссина бац, вай махка баржале эскаршка садаӀийта деза церан. Мелла а сиха дуьхьал а кхиий, маьӀ-маьӀӀехула тохарш деш синтем байа церан. Герзаца веанарг цкъа а хир вац вай сийлахьчу лаьтта тӀехь сапаргӀат. Наб кхетийта ца баьхьчу хьоле баха уьш. МостагӀийн эскаршна гонахара хьаннаш, боьранаш талла бӀаьхой бахийта. Вайх хьулдина кхин эскарш делахь, уьш караде. Арс вай! Арс вай! Арс тох! Аьзне, ахь жимма собар дехьа. ДӀа а яккха кечбелла дин, дуьста юхаозийна сацийра Аьзнес. Дашочу месачу кхелина хаза корта мочехьа бирзира, горга баккхий бӀаьргаш курачу хьажарехь тӀебохабелира кӀантана. ЛадугӀуш ю сан баьчча. Цхьана ханна хьогаме йоӀе хьуьйжуш Ӏийна, сацам боллуш элира мочас. МостагӀий вай махкара лелхийна вай цӀа дирзича сан дола яла еза хьо, Аьзне. Мехкарий баьчча елаелира. Замано гойтур ду. Цкъа тӀамехь сайн бӀаьргашца хьажа лаьа суна, гӀараваьлла моча мостагӀчух муха тасало. Нагахь хьо наха ма вуьццу велахь, хьовсур вай. Амма дӀахаийла хьуна, сан баьчча, тӀеман цӀе марсаяьлча, мехкарий кхоо хьо гӀортахь, хьан эскарера низам духур ду хьуна. Яхь доьналла къевсинчохь шайгара хьалхе йоккхуьйтур йолуш бац хьуна сан мехкарий. Тхан хӀора шолгӀачун цӀахь хьалаваьллина дашо зарг а, лелош зарговзийн сийлахь цӀе а ю хьуна. Биснарш хӀокху тӀамехь и цӀе шайн йоккхуьйтур йолуш бу. И дагахь латторах ахь, сан баьчча. ДуткъачӀ, зевнеца озаца дин човхийна, мехкарий болчухьа дӀатилира Аьзне. ШолгӀачу дийнахь хилира тӀом. ХӀордера биллина схьахьоькхучу махо ерзина латточу шерачу арахь дӀахӀиттира эскарш. Болата барзакъца къевлина, ирчу герзашца буьйлина бӀаьхой цабезамца хьоьжура вовшашка. Шайна той кечлош дуйла хуу, хьаргӀанаш хьийзира хӀаваэхула, генна го тӀехь тӀемаш лестош гора лагтилла гӀиргӀанаш. ХӀокху аренна тӀехь хиндерг хууш санна дӀатийра долу Ӏалам. Малх хетало ша болчохь сецца. Эллинхошна ницкъ бала гӀерташ санна, генарца церан даймахкара хӀорда тӀехула схьахьоькхура бовха мох. Нахе эскар букъ тӀехьара схьахьоьжура юкъачу хьаннаш хьулдина лекха лаьмнаш. Низамехь лаьтташ шен эскаршна генна хьалхаваьлла дӀахӀоьттира Догмайра моча. Доккха тур лакха хьалаайъаш, мохь туьйхира бӀобаьччано: «Арс вай! Арс тох!» — айира бӀаьхоша. МостагӀийн агӀор мочина дуьхьал хӀоьттира зоьртара шишло. Вовшийн зуьйш, бӀаьрг тӀе бӀаьрг хӀоттийна, цхьацца ког боккхуш, хелхар гонехь санна, жимма дӀасахьаьвзина, цӀоькъалоьмаш хилла чуччахьа дира ши тӀемало. Цхьана юкъана ткъеса масаллица вовшах детталучу болатан гӀовгӀа бен хезаш хӀума доцуш тийналла хӀоьттира. Шен коьрта тӀе хьажийна тоьхначу туьрна дуьхьал турс лоцуш, доггах ластош аьрру агӀор вортанчу тур тоьхна, мостагӀчун корта белшашца охьаваллийра мочас. Боккхачу тӀеман дуьххьарлера дакъа дуьйжира. ЦӀийх дуьзна тур хьалаайбира бӀобаьччас: «Арс вай! Арс тох!» — хазахетаран маьхьарий девлира мочийн бӀаьхошна юкъахь. Эскаршна тӀевеана, шен зоьртаралла дегӀ пийлаг санна дай ластош говр хиира баьчча. «Арс вай! МостагӀчун бӀагор баийта, кӀентий! Арс тох!» Нахе бӀаьхоша чӀагар хелхар долийра. Боккха го бина, тураш тӀе, заргаш тӀе тарраш детташ, «Арс вай! Арс тох! БӀов! БӀов!» — бохуш хьоькхучу маьхьарша тӀетӀа шовкъе балош, гонехь хьийзара тӀемалой. ГӀаьттинчу гӀовгӀано а, шайна хӀинццалц цкъа а гина доцчу, шаьш ца кхетачу хелхаро Ӏадийнера мостагӀий. Хеталора, хӀара девзаш доцу къам тӀамах хьаьгна, шайн махка тӀом баре сатуьйсуш Ӏийна тахханалц. Ткъа хӀинца, дераш тасадаларан де тӀекхаьчча, кхидӀа тоха са доцуш, меттачо кхачанах, хьогахчо хих шайн кийра бузош санна, мостагӀчун цӀийх шайн къиза дегнаш Ӏабо сихбелла уьш, цхьаьна метта совцалуш гонехь уьдура. МостагӀех дукхахболчеран дегнаш чу шеконаш йиснера. ТӀехула тӀе са хиллалц тӀелетарш дечу нахаша, цхьана бодашкара схьа пхерчий детташ, туп тоьхна Ӏачу эскаршна говрашкахь юкъалелхаш, гонахарчу хьаннашкара болатан гӀовгӀа ца хоуьйтуш, набара суй ца байтинера цаьрга. ТӀамна каде, говза, дера хуьлучу цара тахана сатуьйсург мостагӀчух тур хьакхар дацара, набарза яьккхинчу буьйсано кӀадбинчу бӀаьхошна садаӀа лаара. Ткъа вукхеран чӀагар ловзар тӀетӀа марза дуьйлура. Арс вай, арс тох ца хадош, ра къуьйсуш, гонна юкъалелхаш, бохь бухуш, герзаш каде ловзош, вовшийн юьхье бохуш хьийзара бӀаьхой. Цхьана хенахь мочийн нуьцкъала аз дийкира эскарна тӀехула: «Арс вай, арс тох! БӀогӀаж бе мостагӀчун кӀентий, бӀагор бала бе цуьнан! БӀов!» Нахе эскар чухьаьдира. Нах ловзучу арахь шаьш дуккхазза а хӀиттийначу кепехь, юкъ хьалхайолуьйтуш, агӀонаш болар лагӀдеш, гӀоь-мукъо дегӀ санна, мостагӀчун эскаран могӀанаш датӀош, юкъабахара майрачу баьччанаш говза буьгу бӀаьхой. Вовшахдетталучу болатан цӀоькъа декар, тӀемалойн маьхьарий, говрийн терсар вовшех йийра. Шина декъе декъначу мостагӀчун эскарна го а буьллуш, агӀонашкахула тӀехийцира гӀеранаш шайн дой. ТӀеман кӀуркӀманехь юх-юххе нисделира мочийн аьзнаш. Шен мехкаршца яьлла цӀе санна каде хьийзачу йоӀе сих-сиха бӀаьрг тухура мочас. Ма майра, ма хаза яра-кх и, ямхӀай, ма товш дара тӀера барзакъ, ма муьтӀахь дара цунна карара герз, ма йогӀура цуьнца и тӀеман дералла. Горалера яӀ, хьо исбаьхьалла! Муха вехар ву вежарий, муха вехар ву моца санна волу кӀант, аьзни санна йолу йоӀ уллехь йоцуш? Делара-кх и яккха лекха лаьмнаш херцо дезаш, делара-кх и яккха буьрса хиш лакъо дезаш, ма хӀумма а доцуш дара-кх уьш. Ӏуьйранна болабелла тӀом суьйре хиллалц бирзира. МостагӀчун эскарш дохийна, даржийна дӀадехира нахаш. Цхьаберш йийсаре балийра, кхиберш хӀаллакбира, биснарш шайн триераш тӀехь кӀелхьарбевлира. ШолгӀачу дийнахь ДегӀастанан гӀаланашкахь, бердашкахь, чӀагӀонашкахь, ярташкахь дуккха мехкан той хӀоьттира. Толам баларна, селина хастам беш хийла уьстагӀ, хийла бежан дийра. Массанхьа а ловзарш, синкъерамаш, хелхарш, къийсадаларш дара вовшахтоьхна. Бом баьчча моча мехкан хьалха хӀоьттира. МостагӀа вохийна, йийсаре 1000 сов стаг валийна. ТӀеман хӀонс схьакхоьхьуш ю. Сайга кховдийна бом баьчча сийлахь дарж сий ца талхош охьадилла ас. Махкан, халкъан эшначохь юха а дӀахӀотта кийча а ву. КӀентан къамелана реза хилла цхьатерра кортош таӀийра къаноша. Цул тӀаьхьа кӀира даьлча, сий долу зарговза аьзнийн хаийра доттагӀаш къонахчун мочин кхерча хьалха. Вовшийн дезаш, вовшийн сий деш, вовшашка сатийсина долу кхин ши адам цхьаьнакхийтира ДегӀастахь. Де-буьйса де-буьйсане нислуш, исс бутт даьлча дуьнен тӀе велира Болат. Цунах боккха кхаъ хиллачу мочас бӀа ловзо арахайкхира махкара къонахий. Къийсадаларшкахь хьалхе яьккхинчун совгӀатана тоьлла дина тӀемалочун дезачех барзакъ диллира. Дуккха а гулделлачу адамашна шайн говзалла, доьналла, ницкъ гайтира цӀарна а ца яханчу кӀенташа. Сийлахьчу метте ховшийна къаной баккхий берца хьийсира тӀекхуьучу тӀаьхьене. Ткъа тешна, къена тешна вацара сакъералуш, кхачош дара тешнийн денош. Воккхачу стагана шера хаьара. Амма вацара, дера вацара тешна Ӏожаллех кхоьруш, я цкъа а кхийрина. Ма дукха йийлинера-кх и хӀокхунна дуьхьал, ма дукха хьежнера кхаьршиъ вовшийн бӀаьрга. Ма хаьара-кх шийлачу Ӏожаллина шена а, тешна шех ца кхоьрий а, ша мел ирчу суьрте йийларх, и шех озалур воций а. Ма дацара-кх хӀокху стигал кӀел ачкха воӀ вохо хӀума. ХӀан-хӀа, кхин дара лом хилла дуьне ловзийначу тешнийн садуург. Жимах вахийтина моца схьакхайкхийтира тешнас. Хье ца луш схьакхечира важа. Жимма къамелаш дан дезаш ву вайша, моча, хиъна Ӏачуьра хьалагӀаьттира воккха стаг. Четар чу валахьа, тешна, цигахь садаӀа меттиг а хир яра хьуна. ХӀан-хӀа, вайша гена а ваха везар ву, корта ластийра воккхачу стага. Хьо тойнах ца ваккха лиънера суна, амма хан яц, ца кхиарна кхоьру. Сан зама дӀаяьлла, сихо яра вай. Тушлон буьххьехь цхьа шира хьех ю, Цу чохь хила деза вайшимма къамел. Моча ша волчохь сецира. Вайн цхьана дийнахь некъ бу цигана ватаьшна, ахь ловр буй те? Ловр бу, вела къежаш, можах ка хьаькхна, замано гоггина беллаш дӀасаяржо гӀоьртира къано. Дера ловр бу. Иштта тиша а дац хьуна тешна гӀуллакхаш. Масех ши дина бала байтахь вайшимма. Маре доьду нускал санна къегина, амма нуьйр йовзанза емалх санна аьрха къапказ Ӏуьллура кушлам когашкахь. Аьхкенан малхо шовкъе далийна Ӏалам меллачу мохехь цхьатерра техкара. БӀеннаш шерашкахь кхиъна зоьртала пепнаш, нежнаш, 15-ра яьлла йоӀ санна коча хаза ахтаргаш, шайн стоьмех ялта дина къена кхоьрнаш, цӀен маьӀнаш, кӀеда хьехаш, кхин а маьршачу акхаллехь кхиъна дуккха а дитташ вовшех ийна, хьаьрчина, таьллингаш вовшех дихкина, басталун боцчу уьйрге дирзина цхьа дегӀ, цхьа меже хила дехара. Дуккха а Ӏаламаташ, туьйранашкахь бен хезна йоцу акхарой, гӀенаха а гина доцу олхазарш дехара оцу массо а са долчу хӀуманна юкъара хӀусамехь. Хийла ижун толлу иччархо алмазна тӀе Ӏоттавеллера лаьмнийн, лаьмнаш тӀехь кхуьучу хьаннийн тӀуьнчу боцашкахь. КӀезиг бацара оцу инзаре доккхучу адам наьртана тӀехь толам баьккхинарш, амма хийла тайна кӀант цара а ватӀийнера-кх шайн диг накха тоьхна. Ма сингаттаме, ма гӀайгӀане хуьлура-кх суьйренца юьрта йисте а деана Алмаз тийша делха хӀоьттуш: «Ва хьенех, миска хьенех, ма жима вара-кх хьо, ма хаза вара-кх, ма кхоам бара-кх хьо, хьенех, нана елхьана делахь а, ма хьалхе дита воллу-кх хьо хӀара маьлха дуьне, ма къа ду-кх хьан байлахь дуьсучу берийн, ма къа ду-кх сила хьалхе жоьра юьсучу хьан Ӏомечу цӀеннийн, ма эшара-кх хьо царна, хьенех, ма амал дацара-кх церан хьо воцуш, схьаӀе воллу-кх хьо, дӀаваха воллу-кх хьо», бохуш, Ӏийжачу Алмазан узамаш шен лере кхаьчча, вала кечлора цо цӀе яьккхина стаг. Хьалххе тезет хӀоттадой, йиша-ваша, бевза-безарш къинтӀера бохий, гӀийлачу хьажарца дуьненан Ӏодика йой ширачу кешнашка боьду некъ юьхьарлоцура пекъаро. Ткъа мел бара, мел бара хьаьршачу хьуьнан йоӀан хазалло корта дӀа а эцна, цуьнан тайна сибат, исбаьхьа куц даг чуьра ца долуш, тиларчу бахана, кхин цкъа нисса цкъа йоӀ гаре сатуьйсуш, оцу даккхийчу сутарчу бӀаьргийн дагаре хьажарна кӀел шайн дегӀ кхосса, валарний, висарний юккъе иккхина, кхин цкъа тӀаьххьара цкъа мерза са озийна, и са, шен хьоме са озийначуьра кхин дӀа ца хоьцуш велла дӀавалар доккхачех доккха ирс хеташ лелларш. Мел бара хьуьнан йоӀан чӀабанан семса хьожано бахийна и кеп дегӀах дӀаяла ца тигаш, накъост лоьху бӀаьстенчу хьаьрга санна хийла лаьмнаш хедийнарш, хотеш теллинарш, ма вацара-кх кӀентий, ма вацара-кх оцу цамгарх дарба хила вирзинарг. Юкъ-кара нислучу ирзошкахь кхуьу хьийкъина бацаш шийлачу шовданаш Ӏаббалц хих юзийна, комаьршачу стигалано йохйина, кӀедачу хӀоно хьаьстина, тойина, кӀадвеллачу таллархочунна шен кхерча хьалха тесча чен цӀоканал аьхна хуьлура. Маьршачу стагана ненан куьг санна ховха, амма зуламхочун, чӀирхочун оьгӀазлонал буьрса къапказа хьаннаш даим а лаьттина яра вайнахана тешаме гӀап хилла а, мостагӀчун луьра таӀзархо хилла а. Цундела турпал нохчо бераш лар а йора дайн кхерч санна. Кондарш, яраш букъ бина къайлабаьккхинчу, экханна бен лар йоцучу некъахула вигна, хьеха готтачу берте дӀахӀоттийра тасча моча. Кол хадош, яр йижош бертиг паргӀат а яьккхина, воккхачу стага дехха цхьа шабарш динчул тӀаьхьа чоьхьавелира хӀара шиъ. Хьех лекха а, шуьйра а яра. Цхьана пенаца леррина нисдеш дӀаоьхкина массо а тайпа герзаш дара. Вукху пенаца дӀатардина кхозура къонахой, мехкарий, тӀеман барзакъ. МаьӀ-маьӀӀехь лестачу машанаша а, тхов тӀера чуохкаделлачу бирдолагаша а тоьшалла дора кхуза кесталгӀа адам деана ца хилар. Чукхета серло кӀезиг елахь а, хьех бодане дацара. Баьрччехь тӀулган пенах даьккхинчу доккхачу корах бӀаьрг кхийтира мочийн, амма иза цӀестан неӀарца къевлина дара. Шеко йоцуш, цунна тӀехьа а чоь яра. Ша хӀумма а хетта оьшуш доций хуу иза, жимахалла деш хьаьвзира. Ара иккхина, татийна даккхий гӀаш деана, тӀулган миндар ченах цӀанбина мочас. Охьалахлой жима садаӀахьа тасча, жимачунна а хала ирхе яра-кх вайша яьккхинарг. Воккха стаг веза охьахиира. Ма бакъ хиллера-кх моча, валар герга деача, синан, эсан бӀаьргаш велла бохург. ХӀинццалц ца гинарг сов къеге гучудолу. Хиллачунний, хиндолчунний тӀера, заманан олалла дужий, тахане хуьлий дӀахӀутту бӀешерийн чена кӀел хьулъелла селхане а, геналлехь гӀаларт шалха лелха кхане а. Хийла дика гой самукъадолу. Амма вонаш ду-кх шайн рагӀ ларъеш, цара гӀайгӀанах бузкъа кийра. Ма хьаьвзар ду-кх уьш моча, ма хьаьвзар ду-кх уьш нана ДегӀастана, ма бӀаьрзбийр бу-кх цара вайн нах. Дола дан да воцуш, бала бекъа доттагӀа воцуш, улле хӀотта накъост воцуш, ломал а йоккха къизалла еккъа шена тӀеӀаьнна, оцу къизаллина, дуьне даьккхина йолчу харцонна дуьхьал цхьаллехь латта дезар ду-кх вайн тӀаьхьенийн. Вайнехан турпал нохчо берийн хӀун дайа гӀерташ санна тӀегӀертар бу массо а маьӀӀера мостагӀий Къапказана. Ва нах, дерриге а дуьне вайца сел оццу даллал вайгара хӀун даьлла хилла те бохуш, цецбийр бу къонахий. Оццу хаттарна жоп лоьхуш, куьйга корта къуьйлур бу хьекъалечу къаноша. Амма хийла зама дӀаоьхур ю-кх моча, хийла цӀий Ӏенар ду-кх, хийла дог Ӏовжор ду-кх царна нийса некъ кароле. Мотт эрна лебеш стаг вацара тешна. КӀорга маьӀна а, бух а боцу дош цуьнан багара цкъа а ца долура. Цундела лерса ирдина, кхетам буьйлина дӀатийра жима стаг. Дикка хан елира воккха стаг вист ца хуьлуш. БӀаьргаш хьабдина, ойланашка вахана цунна новкъарло ца ян гӀерташ, доьӀа са а лагӀдинера мочас. Тахана вай дахар вон дац моча. Даьхни-м ша лехнарг бен хила йиш яцара стеган муьлххачу заманахь а. Шуьнан токхалла ца юьйцу кхин вай. Вуьшта аьлча, барт а бу, Ӏадатан низамехь а бу. Яхь, юьхь, гӀиллакх, оьздангалла йоӀ бӀаьрг санна лардеш ду. Стогаллех а воьхна, дуьне даа реза хир волуш кӀант а вац ДегӀастанахь тахана. Шениг шен юй хаьа хӀоранна а, юкъарниг юкъара юй хаьа, неханиг нехан а. Цхара тӀехьа юьхь лечкъош вогӀург хьаша воций хаьа, иштачуьнга бийца мотт а бу. Нана ДегӀаста шаьш динчу нанойл гергара хеташ, цуьнан дуьхьа муьлххачу хенахь бала а кийча кӀентий, вай латта тӀехь мел бу вай къам ду. Бац хӀокху доккхачу дуьненахь иштта къам гора дожо ницкъ. Тийна Ӏачу моче хьаьжира тешна. Амма гуттар а хир дац иштта моча, дера хир дац. Кест, кест ловзийр ю зама. Дика-вон, бакъ-харц ийна, уьйриг хилла, вовшех ца къасталучу хьоле дер ду. Шайн цӀий цӀеналла ца ларъелла къаьмнаш бӀаьрзе хилла хьаьвзар ду. Дуккха а бӀеннаш шерашна еккъа цхьа тӀеман аре хилла дӀахӀуттур ду дуьне. Кегий къаьмнаш даккхийчех дӀауьйшуш, даккхийнаш вовшех леташ, шира Ӏадаташ дӀатуьйсуш, керланаш тӀеоьцуш, адамехь лайн амалш дебош, стогалла сийсазъеш. Кхидерш санна долу адам Дела санна лара бохуш, и ца динчун корта боккхуш. Ирча, ирча зама ю тӀейогӀург. Юха а дӀатийра воккха стаг. Хьеха бертигехула чухьаькхначу махо яй егийра цуьнан юкъа маж. Замано шен аьртанох тӀехь текхийна юьхь мохана гӀийла дуьхьал йирзира. Йоккхачу гӀайгӀано, къаналлий гӀорасизалло деза мухӀар тӀетаӀийна лакъийна бӀаьргаш герзашна, барзакъна тӀехула паргӀат шершира. Цхьана заманчохь къонахий, мехкарий, оьзда меженаш къийлинчу цара цхьаъ дуьйцуш хеталора къанойн. Шеко йоцуш, церан къамелах важа сов дика кхета а кхетара. ХӀаъ, хӀаъ, корта теӀабора тешчас. Дийца долчо дуьйцуш товш ду. Дерриге а дагадогӀу. Довр дац, цхьа а довр дац. ХӀун дара дуьненна букъ берзийча? ХӀун дара садеӀар хаьдча? Валаро хӀумма а кхачош дац. Хьеха оганаш тӀе элпех тардеш даьхкинчу суьрташ тӀехь сецира цуьнан хьажар. ХӀиттица гуьйренан стигалх кхоьлина хилла долу бӀаьргаш довла-довлуш селла девлира, декъа цӀоцкъамаш буьрса дузаделира, хебаршка эхначу куьйго доцучу туьра мукъа эвлира. ЛадогӀал соьга, моча, дика ладогӀал, вогӀуш хилалахь хьо хьеха. Шарахь цкъа мукъане а вогӀуш хилалахь. Хьан мехкан дог, хьан къоман син кхерч бохнара. Шен са къоман сиха дӀаэдинчу къонахчун некъ мел хьийзаш и хиларх туш-ломахула болуш хир беза. Бац хьуна вайнехан бакъволчу кӀентан некъ хӀокху сийлахьчу ломана пе тухуш. Хуьлийла дац, хилча дуьне духур дара. Зама карзахъяьлча, баланийн хӀорд ДегӀастана хецабелча, байина вайнах хӀаллакбан ницкъ ца кхаьчча, мостагӀа вайн амал талхо воьлча, вайн са бех дан хӀоьттича, боьхна хьаьвзар бу къонахий. БӀешерашкахь бахбеллачу тӀамо герз охьадилла, юкъ яста ца дуьтуш, къам Дебачу метта жимлуш, гӀаланаш, бердаш, ярташ, херцош кхераш. Дарба доцу ун, ма хьаьвзар ду кхин ДегӀастан. ГӀаланех бӀаьвнаш, яртех котарш хир ю, 10 кхерчах цхьаъ хир бу, 100 кӀантах 10 хир ву. Хьийкъина бошмаш, яьгга, аренаш хилла дӀахӀуьттур ю. Дешачу божалш чохь акхароша баннаш дийр ду. Жимлур ду, кхачадаллал жимлур ду вай къам. Амма вай хӀун довр дац, довр дац вай хӀун. МостагӀчо гатте хьовзийча, Ӏадаташ телхача, къоман сингӀаьтташ эгаваьлча, кӀеззиг бисинчу къонахаша тушломехьа ерзор ю шайн сирла яххьаш. ХӀинца вайша чохь Ӏачу хьеха богӀу некъ юьхьарлоцур бу оцу дикачу кӀенташа. ХӀокху чохь карор ю царна шаьш лоьху гӀортор, заманан боьхачу унцамгарна дуьхьал бакъдолу дарба. Къенадех хьал нисдеш когаш тӀе хӀоьттира Ачкхан Таьшта. Къоман тептар. ХӀокху хьехах дӀатардина вай сий долчу дайша вайнехан къоман тептар. Тептар ирзоне гулбеллачу баьччаша барт бийр бу, хийла заманаш хьалха санна. Шатайпа бу кхолламан болх молча. Даим а цхьа де ца латтуьйту дуьнено цхьаьнггахь а, я адамехь, я къомехь. Диканна хуьлу чаккхе, вонан а ду шен кхачор доза. Шо шерх доцуш, бӀешерех кочара дина йоьдучу замано дуьненан массо а го бузучу хенахь карзахдолу Ӏалам а, дийнат а, адам а. КӀадбеллачу таро карчабо шен маӀаш тӀера тишбелла овгол. Хиш хьаладовла, лаьмнаш лелха, дакъаза йолу хьаьгна меттигаш токхамаш кӀел йоьлху. Лаьтта букъ тӀера а, адамийн дегнаш чуьра а чӀагӀонаш тӀаьхье хьалхе херца юьйлу. ГӀиллакхаш, литтина деши санна цӀена латтийна оьзда гӀиллакхаш бехдала долу. Ӏадат куьйга кӀелхьардаьлла адам мостагӀчун хьалха гора йоьжна кӀилло санна сий доцуш долу. Хийла де, хийла буьйса, беттанаш, шераш довла сонтадаьлла дахар цхьана хорша ца доьрзуш. Цхьа къаьмнаш кхин цкъа а денлур доцуш духе дӀадовла, кхидерш гӀеллой цхьана олаллин кӀел доьлху. Царах, вукхарах йисний, хеддий талорхойн гӀернаш, вовшахкхетий шайх керла къам кхайкхо хӀуьтту. Иштта кхолладеллачу къаьмнех хан-зама яьлча боккха бохам болу дуьненна, амма еха ца хуьлу церан оьмар. Эрна хуьлу цара бӀон ницкъ гулбар а, шайн мехкаш шордар а. Зуламца доладелла хӀума зуламца бен дерза йиш яц, оьздангаллин бух тӀехь доцу Ӏадат Ӏадат а дац. Ткъа селхане йоьхчу къоман кхане енне а яц. Ширачу заманашкахь хийлазза а хилларш ду уьш моча, вайл тӀаьхьа а хир ду дуккхазза а. Харц, бакъ, дика, вон къаьстачу дийнахь къам къам хилла дисийта, дохийна даржийча, юха тӀегулдала мел генара а гуш бӀо латтийта, шо шарах хӀотталучу дийнахь барт шун хӀотто, цхьа а турпал нохчо кӀант шен орамех ца хадийта, вайнехан юкъара син бӀогӀам хила беза. И бӀогӀам эзарнаш шераш хьалха а, эзарнаш шераш тӀаьхьа а цхьаъ бу. Тушлам. ХӀокху вайша чохь Ӏачу хьехахь а, и хьех шена тӀехь йолчу ломан кийрахь а хьулдина ширачу заманахь вайнехан баьччаша къоман тептар. Мохь тоьхна и кхайкхо дезаш хан а йогӀур ю. ХӀетталц лома а, хьеха а къайлелар яра мехкан бакъболчу къонахашна тӀехь ду. Ткъа къайле евзинчу къонахчун туш лома тӀехь бен лаьтте верза йиш яц. Дайн лаам иштта бу. ТӀаккха моча хьайна хуур-кх хьуна хьаьл тӀехь хьеха мила вало веза. БӀаьхочун шина оьмар седа, стигал пулх ятӀош, селасат ча такхийна тача хадош, цӀога даха деш 33-за беджа, къанделла, тишделла, гӀелделла са кхачийна дуьне юха а къовсур ду къаьмнаш. Шийла мохь бер бу ДегӀастан. Бохамаш, ницкъ эшаро хьере бийр бу къонахий а, мехкарий а. ТӀекхочур ду къастаман де. Шен замано Ӏамийна, амма ширачу хенах пайда эца хууш, дуьне гина, амма шен махках хаьдда воцуш, мостагӀчун амал, цуьнан Ӏадаташ, гӀиллакхаш, хӀилланаш, мекарлонаш совдика евзаш, нохчийн нанас нохчийн дена вина кӀант вер ву тушломан буьххье. Цо йостур ю цӀестан неӀ. Заманца нисдина, хазачу, аттачу, ховхачу матте дерзийна дӀакхайкхор ду цо турпал нохчо берашна сийлахьчу дайша дитина бакъдолу дош, церан весет. Йоьхначу ойланаш хьийзочу кӀенташа Боккха кхаъ хилла тӀеоьцур ду къоман тептар. Ницкъ буссур бу гӀелделлачу дегӀе, серлаелар ю яххьаш, ша-шен юхадевзина къам денлур ду. БӀаьвнех гӀаланаш, кӀотарех ярташ хир ю, цхьаьна кхерчах 10 хир бу, 10 кӀантах 100 хир ву. Бошмаш юха хьекъар ю, божарш чохь даьхни дебар ду. Цхьана юкъана къонвелла хеттачу тесча шерийн йозаллин кӀел юха а букъ саттийра. Хьалхалерчу тӀулга тӀе охьалахвелира къано. Мехкан сацам кхочушбеш, айса дуьне дитале хьуна хӀара хьех а, хӀокхунна къайле а йовзийта дезаш вара со. Амма моттане а ма мотталахь, хьайга кхаьчнарг дарж ду. Дац, дера дац, хьуна тӀедужург къоман декхар ду, халчех халаниг, сийлахьчех сийлахьниг. Хьех а, цунна тӀебогӀу некъ а кхидӀа ларбар хьуна тӀехь дуьсу. МостагӀчунна а, доттагӀчунна а йовза йиш яц хӀара меттиг. Хьо дуьненара дӀаверзале дикачех диканиг, оьздачех оьзданиг, майрачех майраниг харжий и вала ве кхуза. Шен заманахь цо кхин валор ву. ХӀа, вало, сан декхар чекхдели, сел волчу новкъа ваккха со. Сан дегӀачарах тушлон кийра яза еза. Белш тӀера беза мохь охьабиллича санна паргӀатвелира Тешта, шегара дукъ моче кховдийча. Жима стаг тӀаьхьа а хӀоттийна, хьехар аравелира иза, амма схьавеанчу новкъахула ца воьдуш, малхбалехьа дӀавирзира. Хьеха бертигна тӀехула кхозаелча, тархана го а баьккхина, жимачу басах чувоьссира Тешта. Шина стеган мара а хоьар доцуш, стаммий нежнаш дара басеца. Махо техкоцу цара цхьа тамашийна кӀеда, амма Ӏаламат сингаттаме шераш хир дора. Наггахь долу олхазар бен кхин тосалуш са долу хӀума а яцара. Юьстахара схьахезара берда тӀера чу оьхуш боккха гӀовгӀа. Хин гӀовгӀа схьахезачу агӀор дӀавоьдура къано. Гена мел вели болар чӀагӀлуш, корта айалуш воьду иза, кхузахь гуттаренна а виса веана ву эр дацара цуьнга хьаьжча. Мелхо а, цхьана хазачу кхое сихвелла жимах санна, болар сих а деш, дӀасахьажар доцуш, хьалха дӀагӀертара иза. Эххар а пен санна нийсачу мокхаза баьрда хьалха сецира Тешта. ТӀевеанчу мочина кхин цхьа хьех а гира. Со кхузахь вуьсур ву, моча, хьо дӀагӀо. Хьайн цӀа кхачале мехкан хьалха хӀотта, ас алаза диснарг цара дуьйцур ду хьуна. Бодашка вусчо серлонехь вуьсучуьнга весет деш Ӏадат ду вайн нахалахь. Сан весет доца хир ду, цӀокъ болу санна чӀагӀделира воккхачу стеган аз. Шайн дайх бисина мохк дӀатесна къам дайна ду. Цуьнах юха къам хир дац дуьне доьхча а. ДегӀаста деккъа латта бен дац, цу тӀехь бехаш вайнах бацахь. Къонахошка весет ду-кх сан и шиъ ший а лардар, туьрца а, дашца а, сица а, ойланца а. Шен Ӏадател нехан Ӏадаташ гӀоле хетта стаг ах мостагӀа ву. Ишттачун дешан бакъо а, куьйган бакъо а хилийта мегар дац. Орам цӀена боцу стаг баьчча ма хоржийла кхаанна тӀаьхьа а, дезаш къуьйсучуьнга а ма кхочуьйтийла баьччалла. Шен ирс, даймехкан ирс вовшех къастош кӀентий ма кхуьийла цхьаннан а доьзалехь, лай хьацар Ӏенийна вай сийлахь латта а ма бехдойла. Дебийла ДегӀастанахь яхь йолу кӀентий, оьзда мехкарий. Туьра тӀе деза ка диллина, беллаш дӀасаяржийна, аьрзун кураллица дуьнене тӀаьххьара бӀаьрг тоьхна, онда гӀулч йоккхуш хьехавелира Ачкхан Тешта. Веха лаьттира моча ша волччохь, кхин меттах ца волуш. Гиначо, хезначо гӀайгӀане ойланаш ца кхоьллира цуьнан коьртехь, дог а ца кӀаддира. Дозалло, шен къомах, къонахойх долчу дозалло бизира кӀентан кийра. Дуьненахь доккхучу тӀаьххьарчу дийнахь а гайтира Тешчас мехала масал, доьналлин, кхетаман масал. Иштта къонахий бевзина волчу ша дуьне эрна диъна ца хетара мочина. Хан-зама яьлча, моча а хаьржира мехкан-кхеле. Цхьана дийнахь иза а веара тушломе, тӀаьхьахӀоттийна болат а волуш. Кол хьаькхна, яр йижийна паргӀатъяьккхира хьеха бертиг. Тохар Ачкха Тешчас санна, дийцира дерриг а, ган дезарг а гайтира. Юха тархана го тесира, неждаш юккъехула чу воьссира, мокхаза берда хьалха хӀоьттира. ТӀаьххьара бӀаьрг туьйхира сийлачу дуьнене. Мочин болат а цӀа вирзира шен да, Акхтин моча, къонахий кешнашка новкъа а ваьккхина. Цул тӀаьхьа масех бӀе шо даьлча, юха а гира суна сайн дай. ХӀетахь а дацара хьо дуьне хьалхачул башха хийцаделла. Бакъду, заман боккху цуьнан гал ца баьллера. Цхьа чкъор дӀахьажош, цуьнан метта кхиниг хӀоттош хьийза хенан чӀог шен рогӀера го эцна йоьдура. Барзо кхаьбча, шина ваша сийлаллинчу гӀалин гонах гулделлачу цхьана къомо нуьцкъала пачхьалкх кхоьллира Малхбузехьа. Цигара сих-сиха кхочура ДегӀастанара къонахий карзахбовлу хабарш. Тамашийна хӀуманаш дуьйцура латинхойн пачхьалкхан инзаре боккхучу ницкъах а, гӀаланийн хазаллех а, тӀеман говзаллех а. Амма гуттар а цецвоккхуш церан гӀиллакхаш дара. Эрмалойн, жуьгтийн совдегарша дийцарехь, эхье, дастаме мел дерг чӀогӀа даьржинера цигахь. Ӏаьржачу Ӏуьттанашна юкъахь хьовха элашца а, Ӏедалца а цхьаьна. Осалниг, оьзда доцург бах-бахарехь хезча а ца ловш болчу нахашна кхета хала дара латинхоша шайн Ӏадатан бакъонашца чӀагӀдина ишттаниг леладо бохург. ХӀетте а и бакъдолчух тера дара. Къапказе мел богӀу совдегарш вовшашца барт бина хуьлийла-кх дацарий? Цхьана бӀаьста къаьсттина хӀорд хадош сехьаяьллачу жуьгтийн къепалх кхийтира нахе ши къонах. Цхьацца мехкашкахула йохк-эцар еш, го тесна, Рум-гӀала кхача Ӏалашо ю шайн, аьллера къепалан дайша ДегӀастанан дозанан туьпахь. Цига кхача Ӏалашо яра царех кхеттачу шиннан. Махкахь а тоьллачу пхьераш динчу тӀемалойн барзакъца кечвелла, дерачу герзашца волавелла, сирачу яххьаш тӀехь къоналлин бос ловш, Ӏаьржачу бӀаьргаш чохь майраллин ало йогуш, аьрхачу амалх кхехка йорадой, боларехь сецош лаьтта ши кӀант баккхий берза тӀеэцира совдегарша. Бехачу некъаца сих-сиха нислора талорхойн гӀеранашца Ӏоттабаккхарна. Къепалш чекхъюьллучу мехкийн дайша некъаш лардо шаьш бохуш, сурсаташ тӀера болх баккхахь а, оьшучу хенахь цкъа а уллехь ца нислора церан эскарш. Дукха хьолахь йолах лаьцна тӀемалойн жимачу тобанах тешна буьсура дӀасахьо бахам а, бахаман дайн синош а. Цундела шайн гӀийла бӀо шина тӀемалочух стам баларна банне а дуьхьал бацара са яккха арабевлла жуьгтий. И шиъ нахех хилча муххе а, кӀезиг ца хезнера царна нахе бӀаьхойн доьналла хестош, церан доттагӀаш хьовха мостагӀаша а цхьаьна. Шуьша хӀун гӀуллакх айина воьду генарчу Руме, хаьттира 60 шарера ваьлла хир волуш, зоьрталлачу жуьгтичо цӀеначу нахе маттахь, шен говр юьстахо а вохуш, шина кӀантана улле а тесна. Шен накъосташна тӀехь баьччалла лелош волчух тера дара иза. Ӏаьржачу аматехь, наггахь бен чо боцуш тилла корта, цӀарула цӀен, хьанал куьзга санна лепаш боккха мара, еккъа чӀенги тӀера охьайогӀуш лилха кӀайн маж. ХӀан-хӀа, ала лур дацара и безамехь стаг ву. Стаг атта вовшах меттиг ю-кх и. Бакъду, хаза гӀаланаш, сакъоьруьйлаш ма ю цигахь, амма къизалла а ю-кх, кхин а ду-кх. Ма латинхойчух хуьйцу мохк бацара-кх шу, маьрша Къапказ. Мохк хийца лиъна, я Рум Къапказал гӀоле хетта а ца воьду тхоьш, воккха стаг, жоп делира сирачу динахь волчу беречо. Шен накъостал хан мелла а воккха хетахь а, цунна аьрру агӀор вогӀура иза. Нахе гӀиллакхаш совдига девза совдегар кхиира иза вукхул жима хиларх. ДегӀастанах гуттаренна а къаста ойла а яц. Дуьххьал дӀа дуьне ган, керла къаьмнаш довза, тхаьш шиъ цхьа жимма зеле араваьлла-кх. 150 тӀера дӀахьаьжча гург бен дуьне дан а дац моьттучу кӀенташка ала дош доцуш цӀа верза йиш яц. Вон лаам бац иза-м, къонахийн лаам бу. Аьтто хуьлда шуьшинна, гӀоза-маьрша шуьша вухаверзахь, ала а, дийца а хӀума ца хилла вуьсург ца хиларх-м ас тоьшалла до шуна. Доккха ду хӀара дуьне, тамашийна хӀуманаш кӀезиг дац Далла аьлла. Ткъа царах дукхахдерш шайн коьртачу шахьаре гулдина латинхоша. Сан цӀе Самайл ю. Дуьххьара воьдуш вац со Руме. И мохк, церан Ӏадаташ мелла а девза суна. Вай дӀакхаьчча ас цхьацца меттигаш, адамаш довзуьйтур ду шуьшинна. Буххьа вевзаш стаг ца хилча, хала меттиг ю и. Баркалла, воккха стаг, аьстамарна бӀаьрга ву со, ткъа хӀара сан шича, оьздамаран бугӀа. Дика ду вай цхьаьна кхетта, ца хуург хатта уллехь стаг нисвалар доккха хӀума ду. Цхьаьна бер вай хӀара некъ. ПаргӀатчу боларца йогӀу къепал дукъа елира. Дуьрста юхаоьзна говр а сацийна, кийра буьззина хӀаваъ чу вуш дӀасахьаьжира Самайл. Дуьне кечдеш хьийза Ӏалам шовкъе даьллачу хенахь кхаьчна хилла-кх шу Къапказе. Шена ма-тов левзина-кх и хӀокху махкахь. Хаза мохк бу, хаза мохк. Адамаш а ду оьзда, шайн мохк санна куьцехь а, цӀена а. Тохка меттиг а ю, ша мазах базбелла некъ санна. Акхаройх йиза хьаннаш, чӀераш сийсо хиш, бацалахь аренаш. Дуьне даа луу стаг хӀоккхахь бен ваха везаш а вацара. Амма воккхачу стагана далийна къона нускал санна, нехан бӀаьргах а, нехан куьйгах а ларбан безаш мохк бу-кх. ТӀаккха, кегий нах, дийцийша, хӀун ду те ДегӀастанахь керланиг? Со тӀаьххьара иттех шо хьалха кхузахула тӀехваьллачул тӀаьхьа хийцаделла хӀумма а дуй те? Дера хаьа, Самал, хьуна хьалха хӀун гинера, ДегӀаста хьуна мел евзинера, жоп делира Астамаран бӀаьргас. 10 шо хьалха жима ву тхойша, кхиазхойн декъехь. Мехкан хьелаш дуьйцуш къонахийн могӀаршка хуу хан йолуш а вац. Юкъ яьстинчу баккхийчу нехан ширачу дийцаршка ладегӀар бен кхин гуьнахь а дацара. Амма бакъ ду, тхойшинна дуьне девзинчул тӀаьхьа башха хийцаделла хӀума ма дац тхан лаьмнашкахь. Цхьана хенахь ши шо зама яьккхина ас ДегӀастанахь. Шу гӀаланашкахь, ярташкахь бевзина, гергарло лелош хьеший бара сан. Дика кӀентий а, комаьрша хӀусамдай а бара уьш. Цхьаберш хӀинца боцуш бу, гӀайгӀане тӀетуьйхира Самайла. Бисинчаьргара кост кхачаза а дикка хан яьлла. Сайн дагахь хийлаза чӀагӀо йинера ас царна тӀекхача, цаьрца де-буьйса мукъана а даккха. Амма кхин ва Дела аьлла ца нисделира-кх и. Гуттар а сихаллехь, ведда хьаьдда дӀаихи кхара шераш. Хоор доцуш, пусар доцуш чекхдеси сайн зама. Мичча хенахь кхуьур ву моьттура оцу къонахех, церан кхетамах, церан бух боцчу хьекъалх пайда эца, царах марзо эца. ӀегӀавели, айса сайна тешнабехк би. ХӀинца къан а велла, нехан хӀусамашка хийшо дегӀ а дац. Цхьанхьа къепалла некъа йистехь кош виллалц дӀалелар ву-кх. Воккхачу стеган дог-ойла айа гӀоьртира бӀаьрга. ТӀаьхьа ца висина Самайл, кхуьур ву дера безачаьрца охьахийша а, дог лаьтташ кхача а. Хьан накъостий садаӀа дӀа а тарбина, цхьана баттахь хьаьвзина оха шимма хьуна луъ-луъче кхачор ву кхо хӀокху йоккхачу ДегӀастанахь. Шира гергарлонаш карла а дохур ахь, керланаш а туьйсур. Мехкан воцчу хьешан гӀуллакхе хьовсур болуш кӀентий дукха бу хьуна тхан лаьмнашкахь а, аренашкахь а. Баркалла, кегий нах, баркалла. Суна хаьа, дера хаьа, суна дика девза шу. Дуьненан паччахьий хийла сагатдина а, Ӏазапехь бохкучара сатийсина а мохк бу хӀара. Маьрша мохк, маьрша адамаш. Иштта даха хьакъ ду шу. Лаьмнийн букъа тӀера къилбаседехьа охьаерзинчу боьмарех сехьаяьлла къепалла можахиш керчош хьаддохучу жимачу ах кисте кхечира. Нохчийн ширачу дийцаршкахь дукха хьехийна, арахьарчу Ӏилманан дайша билгалдина тогӀи яра къепална хьалха. Къилбехьа Къапказан лаьмнаш дӀакъевлина, малхбалехьа боьмарегӀо доза тоьхна, цунна пурх лаьтташ дукъо къилбаседехьа юкъаерзийна, ткъа малхбузехьа дӀо геннахь кхечу регӀо хадийна иза къепалла де-буьйса некъ егӀера. ТогӀи къилбехьара охьа пурх хедош догӀура масех ахка, царах массарал доккханиг, шира орг, хӀинца а гена дара. РегӀара дӀахьаьжча гуш пеппанийн буьрса хьаннаш яра, нахаша йихкина хьун олура царах. Цхьаннан а бакъо яцара хьун талхо а, баьччанийн пурба доцуш ирзо даккха а. ТӀеман заманахь гӀаьпнийн пенаш хуьлий дӀахӀуьттура хьаннаш, хьуьнан тӀеман говзалла лакхара йолчу нахаша кӀеззигчу ницкъашца вуно атта совцадора оцу Ӏаламо тоьхначу дозанехь мостагӀчун мел доккха а эскар. Цхьана заман чохь Ӏилман дайша а, сакхиъначу наха а дуьненахь уггаре а беркате меттиг ю аьлла билгалдийнера хӀара тогӀи. ХӀунда бохучу хаттарна жоп ца деллера цара, хенан йогӀал билгалдерг хир ду-кх и. Амма цӀена бакъдолуш, ян а яра хӀара тогӀи бӀаьрган самукъане а, дегӀан аьхна, ялтин комаьрша а. Жимачу Ӏин йистехь туп туьйхира некъахоша. Мохь-ворданах мукъаяьккхина говран эмкал сийначу бацала а лаьллина, юург-мерг кечъян хӀиттийра ялхой. Кеста ешкӀел латийначу цӀерех буьйлу кӀур гӀаьттира варша тӀехула. Бес-бесарчу даарийн чомехь хьожа яьржира Ӏинца хьала. Оцу хьажано марзовзийна, синтем байина меттахъяьхна, гуттар а мецахуьлу акхарой герга гӀоьртира. Дехьо кондарш хьееш хаалора, царех уггаре а эхь доцурш. Амма адамаш шек дӀа а дацара. Мел челхачу экханан а бӀобулур боций хаьара царна сила долчу адамна тӀегӀорта. Бакъду, юкъ-кара хур-тур деш лергаш ловзочу говрийн сагатдора хьуьнан дайша. Сих-сиха кортош хьалаайъаш, сема ладоьгӀуш, берг етташ хьийза уьш кхин чомахь яжа а ца тигна, Масех стаг вахана адамашна уллехьа ялийра. Боккхачу кхуран ӀиндагӀехь тойра ялхоша совдегаршна меттиг. ЖимгӀа ваийтина цига дӀакхайкхира ши нохчо. «Делкъе цхьаьна е вай, кӀентий», — шена улле куьг хьажийра Самайла. «Охьахаа хӀокхуза, сан накъостий а бара шуьш уллера вовза лууш». Хевшина Ӏачу жигчаша шайн накъостан дешнаш тӀечӀагӀдан санна, цхьатерра кортош таӀийра, ши кӀант охьахиира. «Шу шиъ хӀун некъ айина араваьлла ву, дийцинера аса хӀокхаьрга. Тхан Деле шуьшинна аьтто бар а, терго яр а доьху оха. Некъаца дӀакхаьчча а, тхайн шуна накъосталла дан меттиг нислахь, хазахетар ду тхуна», — массеран а цӀарах дуьйцура Самайла. «Бакъдерг аьлча, башха тхо кхеташ Ӏалашо ма яц аш шимма юьхьарлаьцнарг. Йохка хьовш хӀума а гац шу шингахь, цигахь езарг эца таьллаш чу тесна, аша ма-аллара, нахарташ а яц. Эрна некъ бан дина лелий те аьлла а хета, делахь а и шун гӀуллакх ду. Цу тӀе даьлча, нахаш кхоччуш бевза шена ала йиш йолуш мила ву кху доккхачу дуьненахь? Шу даима а дара шайн амалх ца догӀуш, цхьа шайн къайле йолуш. Цундела хир хаац, я кхечу бахьанина делахь а, амма хӀокху дуьненна шаьш девзачхьана кхин хийцаделла ца го-кх шу. Ширачу заманахьлерчу тхан Ӏилманчаша шайн тептарш тӀехь ма-биццара бу нахаш тахана а. Гой шуна, шу шиъ ву дуьне довза, цхьаьнгара ала дош лаха араваьлла. Дуьненан аьтто я пайда лоьхуш а ца лела. Цул сов, и пайда лаха беза бохург коьрте а ца догӀу шуьшинна. Тхуна гергахь тамашийна хӀума ду и». «Бехк ма биллахь, Самайл, хьо юкъахваккхарна», — вистхилира бӀаьрг. «Амма ахь ма-дуьццу, дуьненна букъ берзийна а дац хьуна тхо. Аьхка ламанца ялхоша дажош, Ӏаьнах даха аренашка охьадуьгуш жаш ду тхан, хӀора а цӀийнан цхьацца шишша ала мегар долуш. Шала а, кхала а дехка тхан жашкара жерчий, ткъа бежанаш санна даккхий кой, шалго дуьмеш лаьттах а текхош лела. СацӀенчу эмалкийн реманаш а ю мохк ма-ббу кхерчаш. ХӀу ца бехдолуьйтуш ларйо оха уьш, дола а до церан тхан кегийчара. Цундела ДегӀастанахь хахка дин боцуш, йожа алаш йоцуш стаг вац. Тхан гӀотешкахь оьшучул а сов йоккху кӀалд а, нехча а. Дукха ю тхан хьаннашкахь леррина лелош мазлагӀаш, цундела меза шорто ю хӀора хӀусамехь. Ткъа къаьсттина хӀорда тӀехула чӀерий лоьцуш лела тхан хинкеманаш шуна а гина хир ду. Цул сов, ламанан ахкашкахь тхан наха деккъа куьйгашца лоьцу дуьненан элашна сатуьйсу бакъ чӀерий. Ялтин аренаш, стоьмийн бошмаш, жимлучу метта тӀетӀа депаш ю хьаннашкара тайп-тайпа акхарой. Талла арадалча, вархӀар даьллачу беро а йохь термер доьзал Ӏанах баккхал ижу. ХӀун оьшу кхин сов дерг леха? Динна сту хьалха биллина охьахиъча а, Ӏахар гӀох, шина диллича а, цхьа гай юззал бен ца юу стаг. Хьекъал дуй тӀаккха шега а, шен доьзалшка а шех дезар эцалур доцург тӀекӀалдилла гӀерташ къахьегар? ХӀан-хӀа, Самайл, тхан сийлаллаш, мехаллаш кхин ю, маьршачу махкахь маьрша дахар. Цул деза хӀокху доккхачу дуьненахь цхьа а хӀума ца лерина тхан дайша. Ткъа тхо, ладоьгӀучаьрга а хьаьжна, вела къежира бӀаьрг. Тхо тхайн дай бераш ду. Ялхоша кхача схьабеара. ЦӀера тӀехь цӀий еш еттина акха москал, къоначу буьхьиган чарх, мекха бепиг, кхийра зопанаш чохь шура, тайп-тайпа бесаш долу муттанаш, кедаш чохь меза алхаш, доккхачу чуьнахь массо а тайпа стоьмаш. Шовдан шийлачу хих дуьзна, дечиг чийриг хӀоттийра улле. Шайн маттахь доӀа а дина, хьокхам йист йохийра Самайлан улле хиъна Ӏачу къеначу жуьгтичо. Цунна тӀаьххье биснарш кхачанна тӀе бирзира. Оьшучунна хьажа цхьа-шиъ совдегаршна уллехь а сецна, бисина ялхой а дехьо делкъе хевшира. Тхан дайша дукха заманаш хьалха дуьйна хьехийна меттиг ю шун Къапказ, гатанах хьаькхна, леррина куьйгаш а цӀандина, дӀадолийра къеначу жуьгтичо шен къамел. ЦӀеначу сибатца а, эсалчу озаца а, юьхь тӀерачу басца а накъостех мелла а къаьсташ вара иза, церан цӀийх воцуш санна. ХӀара меттигаш га а, хӀорш дика йовза а сатийсина тхан Ӏилманчаш даима а. Амма шаьш довзийта лууш дацара шу цкъа а. Шайн махка кхаьчча стаг цул хьоме хӀума доцуш санна леррина лелаво аша. Цуьнан дола а до, гӀуллакхе а хьовса, амма шайн ваша вай нахех дӀа ца оьйту. Хьаша сийлахь ву, хьаша веза ву, хьаша доккха совгӀат ду, элира соьга комаьршачу Дукас, аса со тушлом вига аьлча. Хьешан дуьхьа валар а сийлахь ду. Амма мел гергара хьаша а шен хӀусамца эвхьазваккха мегар дац баьхна-кх хьекъалчаш. Дукха меттигаш ю-кх, Эсип, иштта эвхьазло бале яьлла. И лам сан а белхьара, ша болчуьра бух баккха йиш елхьара, Даггара совгӀат деш и дӀа а белла дӀахьажор вара-кх ас хьо. Амма сайн долахь доцучун да вац-кх со, Эсп. Сан дала йиш йоцург ахь соьга деха а ца деза. Комаьрша стаг дика къонах а вара Дука. Эллинхошна тӀехь толам баьккхинчу мочийн хила ма-езза тӀаьхье яра. Шуна вуьйцуш хезна хила а мега иза. БӀаьгий, бугӀий вовшашка хьаьжира. Ца тайра-кх цаьршинна шаьшшинна некъа накъост Эсп нисвалар. Ма дукха валхош хилла-кх иза хӀокхаьршинна дедас Дукас шен воӀаршка. Ца теша-кх ша, олуш хилла-кх цо сих-сиха, ца теша-кх ша, малхбалехьара схьахьоькхучу махах ца теша-кх ша. Са бехдеш хуьлу-кх и. Кхечу агӀонашкара юкъ-кара хьоькху мехаш дорце а доьрзий, аркъал саттавахь а, хьо гора вожалой а хьожий, гӀуллакх ца хилча тӀехула дӀатуьлура. Малхбалехьарниг кхерста-кх, болар паргӀат делахь а, чучча мох санна, ямарт а, зуламе а, сих-пехех хьакхабелла ца Ӏаш, даьӀахка тӀамарх а цхьаьна бола гӀерташ. Кхечанхьара догӀу зулам кула тӀехьа лачкъа гӀерта, сайн санна маӀаш гуш хир ду, баьхна хьекъалечу Дукас. Ткъа малхбалехьарниг ямарташ лаьхьанах кийра доьр ду, лерг сема хила веза оцу агӀор. Шина кӀантана дукха хезна а, тӀулга тӀе санна даг тӀе дӀаяздилла а дешнаш дара уьш. ВоӀарий барий цуьнан, хаьттира бӀаьгас. Шиъ вара, аьста маррий, оьзда маррий. Собар, собар, юкъаиккхира Самайл. Шу шина деда ца хира Эспа вуьйцург? Ву дера. ДегӀа тӀе хьала а нисвелла, шина кӀанте шена мара эккхар дийхира Эспа. Дуккха а биъна ас шун деде хӀусамехь. Цо сайна мел дина гӀуллакх а, сайца лелийна гӀиллакх а дицдина вац со, и дӀадеха меттиг баларе са а тийсина ас. Тахана дуьйна вай Руме кхаччалц, цигахь йоккхучу ханна а сайн хьеший ду ас шух. Соьгахь долу хӀума шайн лара оьшучунна ийза а ма ло. Оха шуна сий пусар ду хьан дешне, Эсп. Хьоьгара гӀо оьшур ду, оьшучу хенахь ийза ца луш эр ду. Амма бехк ца биллар доьху хьоьга цхьа хаттар дара сан, Эсп. Дера тхойша жима а ма ву, гинарг, лайнарг кӀезиг а ма ду. Шу санначу къаношна хьалха дош волу а ма вацара тхойшимма. ХӀетте а бехк буьллу даций вай? Къепалх схьакхеччхьана дуьххьара вистхилира буха. КӀентан цӀена аз цхьа шатайпа кӀеда дара, гонахарчарна массарна а тайра иза. Тхо а ма ду, ва Эсп, кхетам болчу нахе ладегӀна а, дуьне довза лиъна а. Хийла гена некъаш идийна, цӀарна а цӀегӀан кӀентий пхьоьхана гулбелча, ловзарш, синкъерамаш охьа а туьйсуш, царна улле хьийзина ма ду тхо а, церан багара долу цхьа дош а тхайна ца хезча дисина кхоьруш. Цара шу къам дуьйцуш ма хезнера тхуна дуккхазза а. Даьхни гулдан хууш, и гулдан лууш а дуьйцура шу. Аша мел йоккху гӀулч, шу багара мел долу дош салохуш бен хуьлуш дац, олура цара. Ахь вайн хӀусамехь дуьззина пхи шо даьккхина олуш а хезна суна, Эсп. Оцу заман чохь я йохк-эцар а ца лелийна ахь, я деши а ца диллина, я даьхни а ца дебийна. Деккъа нахаца къамелаш а деш, тхан мотт Ӏамош, халкъан дийцаршка, туьйранашка, иллешка ладоьгӀуш Ӏийна. Тхан дас дийцарехь, хӀетахь а ца хилла хьо жима стаг. Цхьа гӀуда я луралла тӀехь ца хилча, пхи шо кӀезиг хан яц хийрачу махкахь яккха. Меллаша корта а теӀош ладоьгӀура воккхачу стага. Малхана дуьхьал хьаьжча санна, хебначу шина бӀаьрго шера гойтура кӀентан дешнаш цуьнан мелла а сагатдар. Жимма соцунгӀа а хилла, кхидӀа а къамел дира бухас. Хьан хӀун Ӏалашо хилла те, ва Эсп? Хьо лаа листиний те тхан махка, хьо тера леллий те? Хьуна хӀун хаа лиъна те, хӀун ойланаш кхаьбна те ахь хьайн коьртехь? Вай цхьаьна бан безарг гена некъ болу дела, вовшех тешам вайн кхин а чӀогӀа оьшу дела хоьтту ас и. Ахь тхан дедех аьлларг а тайра тхуна, хаза а хийтира цо шех ала иштта дош дитина. Амма хьо дӀаваханчул тӀаьхьа шен доьзалшка цо дина къамел ма девза тхойшинна. Онда хьекъал долуш а, Ӏилман кӀорге йолуш а стаг вара вайгахь Ӏийна Эсп, элира цо, хьо дӀавахана бутт кхочуш шен шина кӀанте. Лело хала хьаша а вацара. ХӀетте а, саьрмике варшахь доьхначу четар чохь санна, сема хила дезна-кх сан гуттар а. Цхьа хӀума лаха цхьаъ талла веана вара иза. Цуьрриг а вайна дика болх бохьуш а ца веанера. Юха-юха а тушлам хьехабора, цига кхача гӀертара. Мухха а кхин шеца гӀуллакх хир доций хиъчий бен дӀа а ца ваха. МостагӀа ву ала гуш лаьтташехь даьлла хӀума ца хиларна, хьеша декхар деза а долу дела кхебира ас и сайн хӀусамехь. Вуьшта цхьана дийнахь а чан гӀиллакхчул башха тешаш ца кхаьбна. И дешнаш хьоьх аьлла дира Эса. Вай кхидӀа гена довлале ахь жоп дала лаьара-кх тхойшинна. Юха а доьху ас сайн бехк ца биллар. Цхьадолу бакъдерг чамза а хуьлу, ладогӀа а, эсехь калдаккха а там боцург а нисло. Хаза бакъдерг бен дуьйцуш ца хилча-м, адамаш дист ца хуьлуш дийнна шераш довла а там ма бара. Хьоьца къийса хӀума а дац тхан, нийса я гамо а яц, некъа болла дӀа а белла, тхан махкахула чекхдовлуш ду шу. ДегӀастан дозанал дехьа довлаца кхерам бац шуна а, шун даьхнина а. Хьан жоп муха хилахь а. Тхаьшшинна некъан накъостий муьлш бу хаа лаьа тхойшинна. КӀентан къамеле леррина ладоьгӀуш Ӏийна совдегарш дӀатийра. Цхьаболчийн кортош охьадахара, вуьш эспе хьоьжура. Цхьа а вист ца хуьлуш дикка хан елира. Шайн маттахь цхьаъ элира Самайла эспе, жуьгташна юкъахь гӀовгӀанаш евлира. Хетарехь, цхьаберш Самайла аьллачунна реза бара, кхиболчара эспан агӀо лоьцура. Цаьрга а, вукхаьрга а хьоьжуш лаьтта воккха стаг мелла а воьхна вара. Эххар а куьг айина гӀовгӀанаш а совцийна, гӀоргӀчу, тишачу озаца шен накъостий човхийра цо. ТӀаккха ладоьгӀуш Ӏачу шина кӀантехьа вирзира. Дера ву тера, тера ву дукех, жима пес дӀаяьккхина коьртах куьг хьаькхна юха дӀатиллира эспа. 113 шо ду сан кӀентий. Гинарг, лайнарг листа ваьлча-м, 113 000 шо дарий те уьш олий а хета. Шуна ма-моьтту атта хӀума а яцара дахар, дера яц. ХӀоьттинчу хаттарна жоп даима а ца карадо. Сан а яц. Сан яцара я йиш, я бакъо а шуьшинга хӀинца айса аьнна дерг дийца, делахь а, шун ден-дена хьалха дуккхачу декхарийлахь висина со. Ас токхур ду сайн декхар. Токхур ду. Амма ма тамашийна адамаш ду-кх шу нахаш, бераш ду-кх, цкъа а даккхий хир доцу бераш. Ма ловзор ду-кх шу цхьана ямартчара, нагахь аш шайн амал ца хийцахь. Совдегаршна юкъахь юха а гӀовгӀанаш евлира. Самайл цхьаъ ма ала гӀоьртира, амма цуьнга цхьаммо а ла ца дугӀура. 45, 50 шо хир долуш цхьа жуьгти эсапна улле хилира. Ондачу куьйгаца воккхачу стеган белш лаьцна, шина кӀантехьа корта а туьйсуш, дера къамел дан хӀоьттира иза. Еккъа чӀениг а егош, цо кхуьйсучу дешнаша букар хьовзийра эсапа. Юкъавоьртина Самайл а вухавелира, вукхунна вовшех хӀоттаделлачу цӀоцкъамаш кӀелхьара къаьрзина бӀаьргаш шена тӀе бохабелча. Иттех совдегарх цхьа а вацара воккхачу стеган гӀо лаца дагахь. ХӀоьттинчу хьолан леррина терго еш Ӏен бугӀа ша воллучохь тохавелира. Аьтту куьг туьра макъара тӀе а диллина, аьрру куьг хьорканера лаьцна, меллаш дӀадаьккхира цо эсапан белш тӀера жуьгтичун куьг. ДегӀастанара араваллалц тхан хьаша ву хӀара, шу стаг велахь а. Эсапан сий лардеш тхан тарраш дуй хаийла шуна. Меттахваьллачунна дуьхьал хӀотта кийча лаьттара бӀаьрг. Къамелан хьалхе ши че еллехь а, тӀеман хьалхе шегара цхьаьнгга а яккхийта дагахь вацара кӀант. Шаьш стенгахь ду хууш жуьгтий бухабевлира. Собаре хила, собаре, бӀаьрг, дов эшац вайна, аьтту куьг даг тӀе а таӀош, кӀеда элира Самайла. Эсапна зуламе хӀумма а ца боху кхара, мелхо а и ларван гӀерта тхо. Шу мотт ца хаарх доккха хьекъал эшац аша лелочух кхета, хьалхалерра кӀедачу озаца дуьйцура бугӀас. Эсапа тхан хаттарна жоп даларна кхоьручух тера хета суна шу, воккхачу стаге хьаьжира бугӀа. Жоп далар, ца далар хӀокхунна шен гӀуллакх ду, ца лаахь, ца аьлла хӀумма а, амма нуьцкъаш эсапан мотт сацо гӀоьртинчун шен мотт сацур бу. Ши кӀант ца кхетачу маттахь цхьа бур-бур а дина, кхин девне ца болуш дӀатийра жуьгтий. Самайл бугӀийна тӀера еара. Ма дош доцург дара хӀара дам хӀай. Гуш лаьтташехь барт ехаш боллура-кх вай, ден а бахьана доцуш, сиха бина корта лестабора совдегаро. Хьо а бакъ лоьбу-кх, гена некъ бу вай бан безарг, вовшех тешаш ца хилча цхьаьна дӀагӀерта а эшац. Шу шиъ тхайн къепалх кхетта даккхий дийна а ца довлуш долчу тхуна ма ца оьшуш хӀума дара и. Сихалла дика яц, тхан йиш ма яц шуьца дов лело. Тхуна нахаца гергарло деза, даима а дезна. Тхешан цӀахь санна сапаргӀат хуьлу тхо ДегӀастана кхаьчча. Шуьгара ямартло, тешнабехк хир боций хуу дела. Шу амалца дац ишттаниг. ХӀетте а эспе къамел дан лаьа тхойшинна, Самайл. Тхан хӀусамехь ша йоккхучу заманчохь шех ледарло ца ялийтина цо, амма дукха шех тешо ницкъ ца кхаьчна цуьнан. Цундела шу кхета деза тхойша самукъаьнна лелаш ца хиларх. КхидӀа шуьца вагӀахь, я кхин къепал тӀекхиалц собар а дина цаьрцахь, цкъа хӀокхуьнга масех хаттар ца дича ца волу со. Дика ду хӀета, халчех дац иза-м, шуна оцунах тоам хуьлуш хилча, вела гӀезаш, бугӀе белшах куьг туьйхира Самайла. Жуьгтийн маттахь эспе цхьа-ши дош а аьлла, накъосташна тӀевахара иза. Ткъа къамел дар-м хӀетте а ца нисделира. Совдегарех кхеравеллехь а, я кхечу бахьанина делахь а, амма кхин ва Дела аьлла хабаре ца велира эспа. Воккхачу стагехь долчу хьолах кхеттачу шина кӀанта кхин ца хьийзош витира иза. «ХӀун до вайшимма буха?» — хаьттира бӀаьргаш шаьшшиъ юьстахваьлча. «Воьдий вай хӀокхаьрца, я кхин къепалла ялац собар до вайша?» «ХӀокхаьрца воьду», — сацам боллуш элира вукхо. «Вайшинга цхьаъ ара воллуш вара эспа, амма вукхарах озавелла сеци. Дага ца ду хьуна вай баккхийчара цунах лаьцна дийцинарг? Тушлом къайле талла, и къайле шайн махка дӀаяхьа веана хиллий те бохуш, шеконаш ма яра церан оцу жуьгтичух. Ткъа и къайле йовза гӀертарг мостагӀа бен хуьлийла а ма дац. Вай къоман мостагӀа. ХӀан-хӀа, бӀаьрг. Вайша хӀокхаьрца ваха веза, хӀорш хӀун нах бу хаа лаьа суна. Амма сема хилалахь, тешац со хӀокхарах, вайшинна хьешах самайлах царна». ДегӀастанара араяьлла кхо бутт кхочуш, кхин некъа хьовзам боцучу Рум-гӀала кхечира къепалла. Дуьйцу а ца хезна мехкаш а, къаьмнаш а гира бугӀений, бӀаьгений. Йоккхачу шахьаре хӀорш моссаза кхочу, жуьгтийн къепаллица ДегӀастанара ши жима стаг ву боху хабар шахьарийн дайшна тӀаьхьора хьадалчаш. Шайн хӀусамашка кхойкхий, сий-пусар деш тӀеоьцура цара къона къапкъазхой. Гуттар а ца тосуш берш бой, леррина хьошалла а дора. Дуккха а адамаш девзира шина кӀантана, мерза гергарлонаш а тийсира. Новкъахь кхеттачу цамгаро лаьцна Эсип, кхин дарба хила ца туьгуш, валарчу ваьжна Ӏуьллуш вара хӀорш Рум-гӀала кхочуш. Некъа богӀалла совдегарш кхин ва Дела аьлла, цуьнца къамел дойла ца нисдалийтира хӀокхеран. Шайх цхьаъ уллехь воцуш атталла цӀанонна а ца вохуьйтура цара воккха стаг. Кхин хецна дуьхьало я важа а ца хӀуттура, амма шаьш дӀасакъастале, Ӏедало шен накъостий цхьацца къепалан гӀуллакхана дӀакхойкху а ларбина, ши кӀант тӀевийхира Эсипа. Воккха стаг кхудавелла висна а вацара, дог ца Ӏаьвжаш хьажа а ца лора цуьнга. Сан хан кӀезиг ю, охьахаал шиъ. Юкъах ца вогӀуш ла а догӀу. Шун дедена а, шун оьздачу къомана а хьалха къилахь ву со. Церан цӀарах сайна гечдар доьху ас шу шуьнга. Кхин зулам дан ницкъ ца кхаьчнехь а, ямарта некъ эцна веана Ӏийна со шун махкахь. Тахана-м воккхаве со, сайн Ӏалашоне кхача ца велла, амма хӀетахь кхин ойла яра-кх. ХӀуманах кхеташ ца хилла-кх. Сайн къоман ницкъ чӀагӀбарца айса дуьне цхьана доккхачу зуламах хьалхадоккху моьттура суна, иза аьттехьа а бакъ ца хиллера. Со хиллера оцу зуламан векал, цуьнан карахь долу герз. Бекъ къурд бира Эсипа. БогӀуш куьйгаца корта жима хьала а айина, зоканчуьра хих къурд байтира цомгушчуьнга. Со шу шинга хӀара къамел дан валле хуучу сан накъосташа юучух тоьхна дӀовш кхаллийна суна. И ду со вожийнарг. ХӀинца толур вац. Дарба карор дацара те, Эсип? ХӀокху кхаа баттахь шайн некъан накъостий ма-барра бевзина ши кӀант цуьрриг а цец ца ваьккхира воккхачу стеган дешнаш. Хьо хьо а ма вара лоьралла лело хууш. ХӀан-хӀа, карор дац, меллаш корта ластийра Эсипа. Тхох хӀоранна шен-шен ю дӀовш кечдаран говзалла. Вовшашка и говзалла я цуьнан дарба дуьйцуш Ӏедал а дац. Дика гӀо дара хӀара чекхдолуш. КӀадвеллера со. Бераш а дац, берийн бераш а дац, атталла вешин бераш а. Халахета а, дагалаца а гергара стаг ца вуьсу. Шу шинца уьйр тасаеллера сан, веза а веллера, сайн воӀарий санна, аш шимма мукъана а диканца дагалацалаш со. Жимма са а даьккхина, шен къамел кхидӀа а дира Эсипа. Нийса яра Дукин шеконаш. Ван а вара со, тхан баьччанаш туш лам лаха ваийтина. Къайлаха Ӏилма а Ӏамийна, дешех детех бохча а дуьзна араваьккхинера тхо масех стаг. Царах Ӏалашонна уггаре герга кхаьчнарг со вара. Ма вогӀура дукха волчу нисвеллера со, ткъа туш лом къайле евзачу масех стагах цхьаъ со тӀевоьссинчу хӀусаман да вуйла-м суна кеста хиира. Шун деда Ӏехаво а гӀиртира со, дешех детех эцалой хьийжира. Ас цунна кхийдина даьхни-м дера, термера паччахь эццал а ма дара, амма иза ваша а ца вешира-кх сан кхаьънех. Делахь, Эсип, воьлура и сан дешнех, соьга хӀун хӀоьттинера сила а болу бахам бӀаьвнчу а боьттина, цунна хе хӀотта. Лечу хенахь дӀатаса деза хӀума оьшучул сов гулдар хӀун хьекъал ду? Со маьрша стаг вай, цхьана а хӀуманна лай хила йиш йоцуш. Сайн маршо йоьхку хӀума ас цкъа а гулдийр дац. ХӀаъ, иштта вара-кх дукха. Айса дуьненахь йоккхучу хенахь и санна комаьрша, и санна оьзда цӀена стаг гина вац суна. Ши кӀант дозалла дан мегар ду ас шимма, ондачу, цӀеначу бух тӀера ву шаьш. Даим со хьегна бух бу-кх и. Арахь гӀовгӀанаш а хезна дӀатийра эсп. Сиха коре веана, барза стаммечу серий нилхачу зӀара юкъахула арахьаьжира бӀаьрг. ТӀулг биллинчу урам новкъахула догӀуш ткъех бӀаьхочух лаьтта буьйсанна ха дара. Руман юкъараллин къепе ларъян хӀиттийна уьш са хиллалц лелара гӀалин готтачу урамашкахула. Талораш деш лелачу зуламхойн тобанаш дукха хилира Румехь, къаьсттина марза боккхура цара шайн боьха болх буьйса кхаа декъе екъаеллачул тӀаьхьа. Сийсара хьенехан цӀенош талийна, минехан доьзал бигна, цхьа хӀуьнехь динчун къона нускал лачкъийна боху хабарш Делан денна хуьлура. Оцу ирчу хаамаш тӀера долалора хӀора а бохург санна керла де. ДегӀастанара хьеший цецбохуш хӀуманаш дара уьш. И зуламаш совцо Ӏедалан ницкъ ца кхочу бохучух ца тешара. Румехь санна эскарш дукха долуш шахьар хир а яцара. И хьесап дина ца валлал боккха бӀо говзачу бӀомбаьччанаш тӀамна тӀехтиг Ӏамийна, луьрачу низам кӀел латтош а бара. Ма-дарра аьлча, цхьа а къепе йоцуш вовшахъеттаелла зуламхойн тобанаш хӀун яра царна совцо а, хӀаллакъян а. Схьахетарехь, кхузахь кхидара. Цхьацца гӀалин дайша а, Ӏедалан векалша а къайлаха ларбечух тера дара талорхой, царна караеанчу хӀонса тӀера болх оьцуш. Дехьо урамо гола тухучохь, ха гучура а далийтина, вукху шинна тӀевеара бӀаьрг. Эсапа шен къамел юха дӀадолийра. Шу шинна а ца евзачух тера ду тушлом къайле. Ца йовзарх со цец а ца волу. Шу мехкан дайша къастийна билгалбина къонахий бен ца буьту оцу къайлан герга. Царна хаьа шаьш лардечун хьесап а, цуьнан беза мах а. Амма царна а ца хаьа дерриге а. Шайн къоман долалла, къоман хӀонс лору цара и. Мел йоьхна зама еача а, оцу ломахь дӀатардинчу даьхнино а, Ӏилмано а къам хьалхадоккхур ду бохуш Ӏа уьш. Дера иза иштта а ма ду дам, делахь и доцург кхин шолгӀаниг а ду-кх. Ткъа арахьа дуккха а бу и шолгӀа маьӀна девзаш нах. Уьш даим гӀертар бу шу махка. Тушлам а лоьхур бу, шуьгара и схьабаккха а гӀертар бу. Адаман бух дуьненан догӀа и долу дела, дуьненан кхолламан маьӀна и долу дела, массо а къаьмнаш, акхарой, олхазарш, сегал биста кхаччалц долу массо а хӀума оцу ломара дӀа ду, тахана уьш мичча маьӀӀехь дехаш делахь а. Доладалар цигара ду. Ӏилман кӀоргенаш евзачара шеконе ца дуьллу и иштта хилар. Дийцарехь, дерзар а хир ду цигахь. Ткъа доладаларний, дерзарний юкъахь йолчу ехачу заманан бакъдерг тушломехь ду. Шу мотт хууш нах дукха нисло мел дагахь доцчохь а бохуш, цецвелира-кх шуьша. Цуьнан а ду шен маьӀна. Шира мотт бу шиниг. Цхьаболчу Ӏилман дайша-м вайн юкъарчу шина дех шолгӀачо бийцинарг бу олу и. Хаац. Амма билггал бакъдолуш, тушлом къайле шу маца бен дезаре язлур йолуш яц. Цундела къайлаха Ӏилма довза гӀертарг шена лаахь а, ца лаахь а, нахе мотт, и буьйцучу нахашначул гӀоле хаа дезаш ву. Ма доккха хӀума ду-кх хӀара, ва Эсап, хаьшта гӀийлачу серлоно бегочу боташкахь бугӀе алонах богу бӀаьргаш седарчий санна къегара. Кхерча хьалха тушлам, пхьоьгӀанахь тушлам, ловзаргахь, тезетахь, кхеташонехь, хин коьртехь, йоӀца лаьтташ тушлам. Массо а маьӀӀехь тушлам, тушлам, тушлам. ХӀокху дуьненан йисте схьавеача кхузахь а тушлам. ХӀун Ӏаламате ницкъ бу те цуьнгахь цу бесса? Моьттур ду и лам баьшча хӀара дуьне доха кечделла ду. Доха ца дохахь а боху, карчам керчар ду. Цхьадолу къаьмнаш Ӏадош, кхидерш паргӀатдохуш. Оцу замане сатуьйсуш а бу, амма шайн ницкъ ма-ббу и де дӀатуьттун дерш а бу-кх шорта. Ойла цӀена йоцчу стеган я къоман кара тушлам бодахь, дуккхачу Ӏазапа кӀел гӀур ду-кх дерриге а халкъаш. Шен зудчун майра хилла, доьзал верас хилла, шен дегӀан да хилла вуьсур вац-кх цхьа а боьрша стаг хӀокху дуьненан еа а маьӀӀехь. Цхьана кӀеззигчу адамаша ловзор ду-кх хӀара дуьне, дуьненан тӀера халкъаш а. Амма оьздачу, аша къонах олучу наха и лам бастахь, массеран а дахар цхьатерра толур ду. Вай, хӀунда ца басту ткъа и лам? Кханенга стенна хьежадо тахана дан мегарг? Мегар дац. хьалхе ду. Зама хӀинца нош елла бен яц. Кхиэ еза зама. Вуссарг воьссина ваьлла вац. ТӀаьххьара дош кхайкхийна а ца даьлла. Хьалхе ду. Дуккха а хӀума хийцадала деза шу къам а цхьаьна. Цхьа сиз, цхьа дош тӀеоьшу нахашна Ӏилманан, бакъонан бухе кхача, ткъа и дош арахьара чуда дезаш ду. Амма гена ду-кх и дош адамашна юкъадосса, хийра гола тухур ю-кх замано хӀеттале. ТӀаккха цхьаьнахьама доьссина иза ма хьелур ду-кх, кӀентий, шуна тӀе ца кхочуш а. Тишдина, гӀелдина, чехо даьккхина иза ДегӀастанахь юхаденлур ду. Оцу сийлахьчу дашца бастур бу туш лам. ТӀаккха нийсо а хӀуттур ю дерриг дуьненахь. ХӀетталц лачкъийна латто еза туш лом къайле. Хала а, мехала а гӀуллакх ду и. Цундела тоьллачу къонахашна бен тӀедуьллуш а дац шун хьекъалечу баьччанаш и сийлахь декхар. Дукха ду шуна буха и лам шуьгара баккха лууш а, баккха гӀертар долуш а къаьмнаш а, къаьмнийн эланаш а. Цара дуьненан даьхний, адамаш а кхоор дац шайн Ӏалашоне кхача гӀерташ. Оццу Ӏалашонца араваьккхина вара со а тхан мехкан а, динан а дайша, и къайле талла хьажийна а вара шу махка. Хьекъал долуш стаг вара Дука, цунна сихха хиира со хӀун айина лела. Ас ДегӀастанахь даьккхинчу пхеа шарахь шен бӀаьрг Ӏуналлера ца валийтира. Ас мел боккху ког тергонехь латтийра цо. Цундела схьахьажийначара юхавеха, сайн махка дӀавоьдуш, нахе мотт кхоччуш шарбалар доцург кхин хӀума дацара ас хьуш. Кхин цхьаъ дара шу къоме а, махке а кхоллабелла безам. ХӀинца а дукха бу ДегӀастанхула лелаш иштта таллархой, шаьш шун доттагӀий ду а моттуьйтуш, амма кийрахь хьулйина йоккха ямартло а йолуш. ТӀамца шу мохк схьабаьккхича чекхдолуш хилча, мажаре цхьа де а догӀур дацара ДегӀастана. Амма дуьне шайн кога кӀел ган луучара лоьхург шу аренаш а, варшаш а яц. Царна мохк ца беза. Царна оьшург лам а, оцу ломан къайле а ю. Ткъа и лам бевзаш а, цуьнан догӀа даккха хууш масех стаг бен вац, кхин сов ца бовлуьйту уьш. ТӀамца тӀехваьрча, и къайле гуттаренна а ярна кхерам бу, тӀаккха дерриге а эрна хуьлу. И къайле евзачех, ларе тӀехӀоттийначех цхьаъ вара Дука. ДӀавоьллина стенгахь ву иза? — цӀеххьана хаьттира Эсипа. Дада докъаза вайна лома ваханчохь. ХӀан-хӀа, шу дада туш ломе вирзина, къайле евзачийн кхоллам иштта бу. ЦӀеххьана яьхкинчу екъачу йовхарца цхьана юкъана хадийра Эсипан къамел. БатӀанна кхоьруш санна, котаман когех тарделлачу куьйгашца озанах къуьйлуш кӀаж оьхура воккха стаг. Сихха вахана баьрчерчу терхи тӀера кхийра кхаба йохьуш веара бӀаьрг. Шуьрий къурд бен, Эсип, хӀара хӀинца а шелъелла а ма яцара, йовхарш жима юхаевр яцара те? Хала цхьа ши къурд а бина, доккха са даьккхира цомгушчо. Йовхарш юхайирзира, амма садеӀар гуш лаьтташехь, халча делира. Нуьцкъашца шу уьйзура Эсипа хӀаваъ. Екъа къамкъаг юкъаелча санна, хала доьдура иза кийра. Тишъеллачу левсех шок лоькхура пехаш. Со кханенга вер вац, — хала элира Эсипа. Иштта хӀаваъ изо ницкъ бац сан къеначу пехашкахь. Дуккха а дийца лиънера суна шу шинга, амма шуна гуш ду-кх хӀара хьал. Хье ца луш, шайн даймахка вухаверза, цигахь ю шу шина меттиг. Я айхьа стаг вацош, я хьо кхечунна вечаш, лачкъош, ядош, вуьйш-воккхуш, кхин рицкъ дац арахьа. ДегӀастанахь вехаш верг хьега дакъа дац и. Седа тептар тӀехь язйинера со вайн новкъахь долуш. Шу шина кхоллам Къапказца боьзна бу. Оьшуш а ву шу шиъ цигахь. ЦӀа верза, мелла а сиха. Кхуза а кегаре хан еана. МаьӀ-маьӀӀера йийсаре балийна, шайн лай бина хьийзош дуккха а нах бу латинхойн. Уьш гӀевттина боху румна дуьхьал. Де дийне мел дели алсам болуш бу бохуш а дуьйцу церан ницкъ. Кхин сонта нах хиг хир бацара уьш, делахь а оьгӀазло сов яларна Рум-гӀалина тӀегӀорта а тарло. Лоллехь лаьттина стаг къиза хуьлу. Ларвалар зене хир дац шу шина. Цундела сихха дӀагӀо. Кхузара гӀуллакх кхин а тӀегал далахь, хьанна хаьа некъаш хедий. Юха а дӀатийра воккха стаг. Хьалха санна гӀовгӀа йоккхуш, урам новкъахула тӀехделира буьйсанан ха. Сан когашкара таьллаш чохь бохча догӀун буха схьаэцахьа и, дийхира Эсипа. Жима делахь а, даш санна деза дара бохча. Дукха хӀума яц оцу чохь делахь а, Кхоош хилчхьана некъан тоадекхар ду. Соьгара гӀийла совгӀат ларий дӀаэца и бохча. ХӀара къамел вай хиллий хаахь, сан накъостий шу шиъ вен гӀоьртур бу. Уьш буха берзале дӀагӀо. ХӀан-хӀа, Эсп, хьуна бинчу тешнабехках чӀир а ца оьцуш гӀур вац тхо уьш хьалаиккхира буха. ГӀур ву буха, ваха веза. Со вийча а, ваьккхича а сан цӀийх нах, сан вежарий бу уьш. Шайн къомана хьалха долу декхар ду цара кхочушдинарг. Церан метта хилча аса иза дан тарлора. Со вуьшта а вахвеллера хӀокху дуьненахь. Кхин мел дукха ваьхча а, марзо эца дисина хӀума а дац. Жима волуш дуьйна ша тешнарг ямарта карийча, гӀуллакх деш ша ваьцнарг харцонца билгал а даьлча, хедаш хиллера стаг дуьненах воьхку зӀе. Цхьаъ ду-кх сан са бӀарздинарг. ХӀокху 100 шарахь сов ас бинарг нийса некъ ца хилла-кх. БӀаьргаш дӀахьаббинчул тӀаьхьа бийриг а цо къахьбарна кхоьру-кх. Къерзадина гӀаттийна ши бӀаьрг тӀулган пена тӀе а боьхна дӀатийра Эсп. СадеӀар кхин а холчу делира цуьнан. Сиха йина его йолийра иррелла чӀенг. ДӀагӀо шиъ, халла элира воккхачу стага. Некъ дика хуьлда. Соьгара маршалла ло шайн лаьмнашка. Шаьшшинна кхолламна муьтӀахь хила. РумгӀала дӀавоьдуш кхаа баттахь бен ца Ӏийнехь, цӀа богӀу некъ кхаа шарна бахбелира шина кӀанта. Спартак эскаршна юкъакхетта латинхойх а лийтира. ХӀорда талорхошца барт бина, шен бӀо эцна хӀорда йисте ваха сацам хиллачу Спартака хӀара шиъ кхайкхира шеца. БӀаьрг тӀета ойла хила хьаьвзира, амма буха шек вара шайн бӀо баьцча хьесап нийса хиларх. Кхидерг дерриге а тарделча, шех тешна тӀаьхьахӀоьттина сила долу халкъ цхьа а сийлахь хӀума доцчу талорхочун дашка кӀел дигар маггане а мегар долуш хӀума дацара. Шена хетарг ма-дарра дӀаэлира бухас. Кхин некъ карабац суна буха, корта хьовзийра гӀараваьлла тӀеман говзанча хилла волчу Спартака. ХӀора дийнахь тӀетта алсам дуьйлучу Руман эскаршна дуьхьал вай ялур яц вайга. Ткъа латинхойн махкахь дисахь, дерриге а хӀаллакьхир ду. ХӀокху сайн накъостех жоп дала дезаш ма ву со. Мила ву хьоьга жоп деха? Со со ву-кх, суна хӀун оьшу кхин кхелахо? Тхоьца волу, шуьша оьшу тхуна. ХӀордал дехьаделча маршо ю вайн. Дуьне доккха ду, цхьаьнггара а яккха ца езаш, паргӀат меттиг карор ю вайн. ХӀан-хӀа. Вукхунна цхьа а тайпа шеконаш ца йисийта санна, доггах корта ластийра бухас. Тхойша Къапказе дӀагӀур ву, тхан даймохк бу цигахь, къовса, ларба. Цигахь оьшу тхойша. Хьо Ӏадика йойла, марша Ӏойла, шаьш сатуьйсуче кхочийла шу. ГӀоза-маьрша дӀакхочийла шу шиъ. Хазахета суна шу девзина. Вала вахалахь, ДегӀастан ца вогӀуш Ӏийр вац со. Хьаша ларвер-кх аш шимма. Дуккха а шераш девлча хиира БугӀийний, БӀагийний Спартак кхолламах дерг. ХӀорда талорхой баьччано ямарта дойна, хӀорда йистехь, гӀамаре ерзийначу арахь, Руман Ӏаламат доккхачу эскаран туьра кӀел бисира Спартакан гӀийла бӀо. Къиза тӀом хилира. Дукхахболу гӀаттамхой ийгира цу тӀамехь. Биснарш а даккхийчу некъийн йистошца хӀиттийначу бӀеннаш тангӀалгӀаш тӀехь ирх оьхкира. Йоккхачу ойлано геннара Ӏалашо хӀоттийна, и Ӏалашо хьекъал кӀоргенашкахь литтина, къийсамийн алонехь яхчийна, оцу ойланан, Ӏалашонан бух тӀехь айина гӀаттам бацара и. Кхачо йолуш бина кечам а бацара. ГӀаттам ша-шах болабеллера, селхана маьрша даьхначу адамашна лай деза дукъ текхо а ца лиъ. Цундела, муьлхха а еккъа оьгӀазлонан бух тӀехь долу хӀума санна, сиха эша а ийшира, гӀаттамхой шайн цӀийла а карчош. Цхьа хан-зама яьлча буха а вирзира Туш-Лома кийра. Цул тӀаьхьа масех шо даьлча сиха къаста герга яхана, шен дегӀачарах бӀаьгас яьхьира къонахийн кешнашка. КхидӀа а хьийзара заманан чӀург. Дуккха а бӀеннаш шераш девлча, юха а гира суна хьо, дуьне, хьалха санна хьайн къизачу ловзарех ловзуш. ХӀинца гатти бӀаьргаш болчу къаьмнех вовшахкхетта бӀо хӀоьттира ДегӀастан неӀаре. Церан дукхаллин барам а бацара. ХӀора шарахь, бӀаьстенан гӀа-буц санлучу хенахь болийна тӀом дуьххьарлера лайчимаш кхиссалц бахлора. Ӏаьнан масех баттана тийналла хӀуттура, амма керла йогӀучу бӀаьстенца юха а цӀий Ӏовруш хьовдура ДегӀастанан басешкахула охьа. МангалгӀочо буц санна хьокхура вай бӀаьхоша мостагӀчун эскарш. Амма уьш жимлучу меттана кхин тӀе а алсам дуьйлура. Нахе бӀаьргана вуно цхьатера сибаташ дара оцу адамийн. Селхана ахь хьайн гӀаманца корта баьккхина мостагӀа, сийсара ден а велла, тахана юха хьайна дуьхьал хӀоьттина санна хетара. Цул сов, тахана ахь вийча а, кхана иза вуха вогӀур вуй а хаьара хьуна. ХӀан-хӀа, туш лам ца лоьхура цара, монголхошна-м и буй а хаарий хьовха. Шайн дукхалла а, бӀом баьччаний тӀеман говзалла а тоьар ю моьттура царна дуьне даккха, цундела цӀеначу дашций, Ӏилманций башха гергарло а ца лоьхура. Дуккха а шерашна бахбеллера тӀом. Жимлуш дара. Де дийне мел дера жимлуш дара нахе къам. Ткъа мостагӀчун ницкъ-м тӀе-тӀе чӀагӀлуш бара. Лаьмнашка, ДегӀастан баьрче буха бовла дийзира нахе. Лаьмнийн когашкахь сацийна мостагӀа кхин хьала ца вавелира, амма нахега токхе аренаш цхьана ханна цуьнан кога кӀел яхара. ХӀетахь а ца баьстира ДегӀастан баьччанаш туш лам. Зама хӀинца а тӀекхаьчна яц бохура цара, кхиъна вац хӀинца а туш лом къайлена верас, хьалхе ду. ДоьгІна те вай кӀентий? БӀон ара гулбеллачу бӀаьхошка мохь беттавелира Барза. Озаделла те мостагӀчух? Декъий кегош лелачу аренан гӀиргӀанашна къардала дохку те ламанан аьрзунаш? Вешан дайн чарташ кхардо дохку те вай кӀентий, вешан сийлахьчу дайн чарташ? Вешан мехкаршка ваьшна букъ беттийта карзахдевлла те вай? Я даьржина, пана хилла дӀадовла герга дахана те? ХӀан-хӀа, уьш цхьаъ а бакъ дац. Вай къам хилла ду, долуш ду, даим хир долуш ду. Вай дехар ду хӀара дуьне мел лаьтта, амма вай даха ца луучун оьмар-м хир яц еха. Тховса тӀелетар ду вай суьйра коьрта кӀел туп тоьхна Ӏачу мостагӀчунна. Вай каде хьовзахь, царах цхьа а кханенга вер вац. Арс вай, арс тох! Арс вай, арс тох! – элира бӀаьхоша. Амма цхьа дехар ду, кӀентий, вела а къежаш, кӀора санна Ӏаьржачу можах ка хьаькхира Барзас. Вайна хӀоранна цхьацца шиш бӀе бен ца кхочу мостагӀчун бӀаьхо. Дехар ду шуьга, вежарий, шайна кхоччул сов мостагӀа ца вер, кхечарна а ма лаьа церан цӀийх Ӏаба. Барзин забаро белар эккхийтира бӀон арахь. ХӀинца дӀасадоха, маьркӀажа бола къовлалуш вовшахкхетар ду вай. Буьйса кхаа декъе екъалуш, мел сема экха а набарна тевжачу хенахь, турпалаллин бӀовца шина суьйра юкъа Ӏадош, Бату-ханан бӀон юкъабаьржира нахе тӀемалой. Дуьхьал нисвелларг туьрца воькъуш, веддарг пхерчашка лоцуьйтуш, дуьне тӀерал а гатдина хьовзийра оцу кадечу кӀенташа хӀинццалц эшар хӀун ду ца хиъна мостагӀий. Ма буьйса яра-кх и, цхьа ирча, цӀела кирчина мустел буьйса. Толаман маьхьарш узамийн аьзнаш лакъош, вовшах детталучу болато туьйсучу суьйнаш къорза четарш дагош, таррийн дитташ цистинчу къамкъаргаш лоькхучу шакарша Ӏаламан тийналла къаръеш. ЦӀийн Ӏовраша боьнашка текхалора декъий дуьйцура оцу тӀелатарехь хиллачара. Адаман цӀийнан дилханан буьйцучу хьожано хьере йина говраш аре ма ю уьдур, ирча терса а тераш. Хийла шайн дай хьийшира цара цу буса. ЦӀийно бод динчу лаьттах гоьл лаьтта чу оьхура тхан когаш. Тхо мел ду, мичара девлла а ца хааро бохийна мостагӀий дуьхьало ечу хьолехь бацара. Цхьа наггахь нислора тур айалла доьналлехь виснарг. Ишттаниг сихха вожа а вора. Ма цецбаьхнера-кх ДегӀастан кӀенташ шайн толамах цуьрриг а шек ца хилла аренийн бахархой. Сатасале шина суьйра юккъехь буьйсанна гӀаларчаш хилла къайлабевлира тӀелеттарш, мостагӀчун туп лаьттинчу арахь Ӏахка декъий саьлнаш юьтуш. Юха а лаьмнаш гӀорта бӀо ца буьйлира мостагӀчун. Иштта бӀаьхошна хьалха корта таӀор данне а эхье дац, элира церан баьччанаша. Уьш хьакъ бу шайн мехкан дай хила. Шен маршонах дин динчу халкъера маршо цхьаьнгга а яккхалур яц. 300 шарахь герга ах дуьне шайн кога кӀел латтийра гӀамарийн аренашкара даьхкинчу дерачу къаьмнаша, ткъа ДегӀастано, сийлахьчу ДегӀастано шен маршо ларйира. Цхьаьна буьйсанан тӀелатарца 20 шерал сов бахбелла тӀом сацийна Барза а туш лом шолгӀачу хьеха, къонахийн кешнашка, шен хӀух, шен некъех болчу мочийн, болатна, бугӀийн, кхин дуккха а сийлахьчу къонахашна улле дӀавирзира. АстагӀ-Тимар. ГӀараваьлла АстагӀ-Тимар ДегӀастан варан теш хилира хьуна сох, дуьне, со-м хӀетахь а варий сайн дай пхенашкара цуьра цӀийца. Ӏаламат дукха мехкашкахь элий, дуьненан дай хилла охьахевшина Чингисханан тӀаьхьенийн олалла дожош, цуьнан меттана шен олалла хӀоттош вогӀучу Тимуран суьйра коьрте кхаьчча саца дийзира. ХӀинца тӀаьххьара уггар луьра тӀом кхузахь хилира. Хийла тайна кӀентий, доьналле къонахий, яхь йолу мехкарий ийгира тӀеман арахь. Воьжначу майрачун меттана цуьнан сте дӀахӀуттуш, вешин метта йиша, кӀентан метта нана хӀуттуш лийтира турпал нохчо бераш къизачу мостагӀчух. Дебаш, кхуьуш догӀу нахе къам эханга дирзира. Юха эха-эханга. Юха, кхин а цхьа хан яьлча, уьтталгӀачу декъе даьлла, тӀаьххьара зиле кхечира. Кхин цхьа гӀулч дехьа долуш, еккъа есалла, алух йисина чохь са доцу юкъ. Панал, панал, панал. ХӀун хила долу те хӀокхунах? Декъаза ойланаш хьийзира халонаш хьере бинчу къонахийн кортошка. Доьхна дӀадели те дерриг а? Кхин гур дац те хӀокху лаьмнашна берийн делар, мехкарийн, къонахийн хелхар? Мехке Ӏоттучу къийгаша хьеша диса долу те ДегӀастан сийлахь латта? ХӀан-хӀа, вай хӀинца а кхачийна дац, вайнаха стаг дийна а волуш, байлахь буьсур бац хӀара мохк. Бакъболчу къонахойх цхьаъ бен ца висахь а, ша-шега бийцина а, цо бицбийр бац нохчийн шира мотт. Лаьмнийн тархашца, теппанийн хьаннашца, чехкачу ахкашца, сирлачу шовданашца къамелаш дийр ду цо вайн маттахь, цара бойтур бац и дуьненара. Ткъа вай? Вай летар ду. Я мостагӀа эшор ву, я девлла дӀадер ду. Арс вай, арс тох. Го бина тӀегӀертачу мостагӀийн дукхалло гатте хьовзийна, шен бена ерзийначу берзан делаллица летира вайнах. Аьтту пхьарс баьккхича тур аьрру куьг оьцуш, шиъ куьг даьккхича экхано санна цергашца ка детташ, гай ятӀийна лаьттах текха чуьйраш юханехьа чутоьттуш, дерина, цистина шайн догӀмаш Ӏана ца дахийта, болатан барзакъе къуьйлуьйтуш, лийтира и майра кӀентий тӀуьйлигехь зиндакий санна дукхахболчу мостагӀех. Ма къиза тӀом бара-кх и, бан ма хӀай. Велларг велла а ма вацара цу ирчу арахь, виснарг висна а ма вацара. Ша дерриг кегаделла, хирсина, тӀекӀел деттаделла, ког-корта, букъ-нах боцуш, серло, бода, бакъ, харц, цӀена, боьха, шениг, неханиг, чуьраниг, арарниг, дерриг ораллин хенахь лаьхьарчий санна вовшех ийна, хьаьрчина, муьлха меже хьенан ю а ца хууш, цхьа сетташ керча тӀеда уьйриг хилла. Лоьхучун ша лоьхург йицъелла, ларъечун ларйийриг яйна. ГӀовгӀано лер сакъардина, цӀийно хьацаро бӀаьрса дайина. Гуш хезаш хӀума доцуш, бӀаьрзе лестайо гӀаманаш. Арт делла дитта юхадирзина хьан гӀама цхьанхьа дӀакхета, дилха а ца хадош, къора ткъарш оьккхуьйтуш, цхьаннан букъ кагбо цо, амма цу тӀаьххье хьан уккалх кхеттачу кхечун гӀамано Ӏаьржачу боданан бага кхуссу хьо. Адамийн синойх гелаца таӀош дуьзначу галин йозалло букъ саттийна дӀаяхара цу буса сутара Ӏожаллин суьйра коьрта когашкара. ДегӀастан дега догӀа хилла лаьттачу суьйра коьрта буьххье хьалавелира Тимар шен динах. Цул хьалха оцу лома тӀе ког билла ницкъ кхаьчна вацара цхьа а арахьара стаг. Генарчу Азера веана цӀарна а цӀегӀана волу АстагӀа Тимар дуьххьара веанарг вара. Вехха Ӏийра бохуш дийцина, хилларг-лелларг девзачу наха Тимар къилбехьара Аниста дӀахьулдина лаьттачу Къапказан зоьрталлачу лаьмнашка бӀаьрг бетташ. Йоккхачу ойлане ваьлла хилла гӀараваьлла бӀо баьтташ. Ца хиира, боху ширачу тептарша, цхьанне а ца хиира, хӀун кегийна цо шен хьекъалечу коьртехь. МостагӀчун доьналлин сий дарна делахь а, я шен эскарш кхоо лиънехь а, я ДегӀаста кога кӀел ялалуг хиларх дог диллинехь а, амма оцу дийнахьех шен бӀо тӀегулбина, нахе мехкаш юьстах дуьттуш тӀехвелира АстагӀа Тимар. Тимар а ца кхиира тушлом къайлене. Буьйца хезна хила а магара цунна и лам. Нахашкара и схьабаккха лиъна хила а тарло. ХӀан-хӀа, билггал лиъна хир ву, хӀунда аьлча Тимар бакъдош девзачех вара, ткъа тушлам бакъдешан коьрта дакъа ма дара даима а. ТӀаккха цунна муха ца хезна тушлом къайленах дерг? Ткъа и хезна а хилча, цул тӀаьхьа лам баста а ца лиъча, Тимарх историна вевза АстагӀа Тимар муха хир вара? Юха а ларъелира ДегӀастан баьччанашка дайша весет дина тӀееллина къайле. Ткъа къонахийн кешнашкахь лахьтанаш алсамдуьйлура. ХӀора чкъурера цхьацца къонах вуссура тушалом шолгӀачу хьеха, рагӀ дӀаоьцучунна шен нуьре букъ гойтуш. Иштта хӀума яра кхо дуьне: ямарт, къиза, гуттар а аьшпех пхьор, цкъа а дехкина оцу сакхт доьзалхочух цӀандала а ца туьгуш. Осалниг даим дара-кх хьан амалца. Цундела къонахий хьох баша а ца баьшнера-кх, я хьо дош а ца хеттера-кх царах цхьанна а. Сил ведда леларх, сил ойла ярх, хӀай дуьне, хьо хӀун ю, хӀун маьӀна долуш хӀума ю ца хиъна-кх суна. Ца карий-кх суна хьан бакъдерг. Я дан а дарий те хьан бакъдерг, хӀай ирча гӀенех ирчаниг? Ван а вуй те хьо тайна, хьо аьхна хилла сапаргӀат тевжинарг, хӀай хьаналчу нахана къаьхьа, ткъа боьха цӀена доцучарна, ямартчарна токхе даьлла, коча качделла зуда хилла хьестало кхахьа дуьне? Велар-кх со хьо довзаза, велар-кх со хьуна вовзаза. Делахь а, хастам бу-кх вай кхоьллинчунна, даим хила ца вези хьан олаллин кӀел. Ца лоьхуш карадеана а ду хьо, маьхза дӀалур долуш ду-кх. ХӀетте а, хӀай дуьне, ца Ӏий-кх хьо, хӀай, сан ойланийн паналлехь лар ца еш а, ховхачу сан даг тӀехь моьнаш ца деш а. Суна тӀехь ахь лелийнарг, сан ахь цкъа хьала а юьйуш, юха бертал воьттуш ловзор муха дицдан деза? ЦӀийма ца Ӏаний ахь сан, меженаш а ца кегий, амма сан дог, сан са шелдина, хабийна дӀа ма даьккхи. Ткъа сан ойла, сан маьрша ойла, дегӀан яй, боларна чехка хилла йолу сан ойла гезгмашано полла санна дӀалецира ахь. ХӀинца а Ӏа хьо, хӀай яхь йоцу дуьне, хьайн даьвши кӀомсар сан некха тӀе а хьажийна.